Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak ding ah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Bumoi, nangmah nih in kalpi colh ko law. Siseh, pathawng ka van i lawm. Ah, Pathian lamhruainak thawng tuzaan zong Vaurawng team hna le hi ka ah Pupui te ah cun Dr. Salai Khin Maung Thing hmunkhat te ah mizapi nan hmaika ah Pathian nih caan ṭha a kan pek caah kan rak chuak kho. A hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Vaurawng zan fate kan hon ṭhut tikah Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna kan thinlung mitthlam ah an cuang i zeitik hmanh ah kan philh hna lo. Miphun le ram caah ral dohnak ah hliam a tuarmi kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna zeitik hmanh ah kan philh hna lo. Kan miphun dothlennak tuah ruangah ralhrang ruangah harsatnak a tongmi hna kan mipi hna, inn le lo a nei ti lomi hna, ngakṭah buangro tampi an um. Nihin ni ah thonginn chungah ralhrang nih tlaihmi hna hremnak a tuarmi hna tampi an um. Cu vialte hna zong cu kan philh hna lo. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi vialte nan dihlak kan miphun dothlennak hi nan thazaang nau hrimhrim hlah seh. Teinak kan phak tiang, teinak kan hmuh hlan tiang kan si khawh chungin kan cawl cio lai i liamciami hna kenih Kan zul lai i liamciami hna nih an kan chiahtakmi kan lohma kan chuah hlan lo a dammi a nungmi paoh nih ṭuanvo kan nei ti kha ahohmanh nih philh hlah usih. Lungrual tein lungkhat tein kan miphun dothlennak caah ṭang chin lengmang hna usih. Vaurawng phei siar rak kan tuahpiak u. Mi tampi nih tuzaan ah bia kan i ruahmi kan pale kan ule nih an kan chimhmi an rak theih khawh cio nakhnga ding caah share tuah kha hawi hlan te ah van in sawm ta hna ka duhmi si share rak kan tuah piak cio u. Hi kan Salai VK Ling Pu Van Kong Ling nih thlacamnak a kan tuah piak lai cu khawh cun biaruahnak lei ah kan caan kan peh ṭhan te lai. Bawipa sinah thlacam sih. Vancung khua um a lianngan Jehovah kan Pa, vawlei killi Chin miphun kan umnak hmun cio ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai, nikhua ṭhadei na kan phakter caah na cungah kan i lawm. Atu zong kan miphun kan ram kan ton cuahmahmi kong tlangau ding in Salai Kin Mawng Ting siseh, Puite ah siseh kannih Vaurawng team si usih. Bawipa Vaurawng tlangaunak ah kan hu ṭhu ṭhan. Bawipa tu chun caan tu zan caan ah a chimmi kan kai a chuakmi bia vialte hi kan miphun dothlennak ca le zalonnak hmuhnak ca dingah thluachuah kan pek piak law Bawipa a thei a ngaitu caah Bawipa a khami a si sual nakhnga lo Bawipa a thei a ngaitu vialte thinlung chungah Bawipa nangmah nih theihternak hngalhthiamnak hong kan pekpiak ko sawh tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang kan caan kan program na kut thiang ah kan in chanh. Na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Pu Van kan i lawm. Uh, rak kan zohtu mizapi kan miphun nih dothlennak kan kalpi cuahmah lio ah a zeimaw caan ah thachiatnak, thazaang dernak kan hna nih a theihmi a tam tikah thazaang dermi zong kan um kho. Asinain kan miphun dothlennak hi kan tei lo ahcun a si kho lo tiah aa sehchih in nihin ni tiang thazaang a chuah chin lengmangmi zong kan miphun chungah tampi nan um. Kan miphun dothlennak hi bu pakhat nih teinak a hmu kho lai lo. Minung pumpak pakhat, khua pakhat, peng pakhat nih teinak a hmu kho lai lo. Kan dihlak i kan ṭan i kan dihlak i kan i bawmh tik lawngah kan dihlak in teinak a hmu dingmi kan si caah lungrual tein kan kal khawh nakhnga ding caah kan thazaang a der caan zong ah pakhat le pakhat thazaang i pe hna usih law thawng chin lengmang in kal hna usih. Tuzaan i kan u le kan pa le bia a kan ruahtu ding hi Pathian nih kan miphun caah a lamkip in talent a pek hna i rianṭuan khawhnak zong a pek hna i nihin ni ah kan bochan taktakmi hna an si. Ka nolh rih lai. Share tuah ding kha kan in nawl ṭhan ko hna. I mi biatak tein mizapi nih vaurawng hi thazaang rak kan pe peng ko. Kanmah zong thazaang chuah chin lengmang kan i tim ko. Kan miphun dothlennak hi nanmah he kanmah he kan ṭangṭi a hau. Vaurawng team hi media sawsawh kan si lo. Media caah cun zan khat zan hnih zong kan i siang lo. Mi tampi nih media va ṭhut dingin, media thawngpang va chim dingin, asilo sile bia va chim dingin cheukhat cu sawmnak te zong a um tawn. Rak kan telpi ti zong a um tawn. Asinain vaurawng team hi khoika hmanh ah a biapi taktak tiah kan ruah lomi nak hmunhma tel zong kan i tel lo. Kanmah au sawsawh zong kan au lo. Media sawsawh in rian a ṭuanmi kan si lo. Kan miphun dothlennak ca thazaang a hawlmi kan si. Khoi zawn ah dah kan thazaang a um lai? Khoi zawn ah dah bawmh an herh? Zei bantuk zawn ah dah kan miphun ning in kan ṭanṭi a herh? Hmunkhat te kan ṭuanṭi a herh tiah a hawlmi kan si. Cu kan hawlnak ah kan hmuhmi hi zawn cu a biapi, hi zawn cu a herh tinak ah biatak tein rian a ṭuanmi vaurawng team le mizapi aa bawmmi kan si kha zeitik hmanh ah philh hrimhrim hlah u. San kan tlai tuk hna. Vaurawng team le vaurawng a dawi i vaurawng a dirhkamh i vaurawng ah chaw le va a rak pemi mizapi nan dihlak san kan tlai tuk hna kan miphun dothlennak ah ti kha chim ka duh. Kan dihlak in kan miphun dothlennak ah san a tlaimi kan si. Pathian nih damnak a kan pek, thluachuah a kan pek. Nihin ni tiang kan kalnak ah tlamtlinnak tampi kan hmu i rianṭuannak ah kan miphun dothlennak ah hlawknak tampi a um ti kha hawihlan te ah ka van chim ta duh. Asiahcun hika hin Betbet hi na van lang kho maw naute? Na hla na van kan sak piak kho colh hnga maw? Chikat te. Okay, good. Tha tuk e. Thuat la, thuat la. A thuat la. Hello, Pu Mawi ka lawm tuk. Tuzing hi ka dam lo le ka cumpi tuk le ka lai nih le ciang kuang pah lo le sinatein zei si poah ah ka sak lio hna dup tiah ti sual ahcun nan rak ka ngaihthiam nak lai kan nawl hmasat hna. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk e vawlei pum cu lei ah nikhat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sinah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruah cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak chung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah ṭah caan a phan lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva len cim loin khuaza ramkip ah kan i ṭhen i mi cheu cu sunghno nupa ṭangpom loin leidai an ciam. Unau kan vawlei caan a tawi tuk. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah ṭah caan a phan lai. Cucaah zumtu unau nu le pa hna vawlei kan nun tawite kan khualtlawnnak ram ah hin Jesuh he lengṭi u sih. Innchungkhar lawm in thangṭhat ṭi si. Dawtnak cu kan rawl thaw bik si seh. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruang cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Alo. Bebet kan i lawm tuk. Na dam lo buin na awpi buin hla na van kan sak piak khawh i kan i lawm taktak. Vaurawng ṭimi kan farle tete kan fale ti ko sih. Cheukhat ca kan fale ti khawh, cheukhat ca kan farle ti khawh nan si. Miphun ca nan i pekchanhnak hi kanmah nih tampi chim hau lo. Kan miphun nih an mit in an in hmuh hna, an in theih hna. I mi tampi nan ca thlacamtu zong an um, thazaang petu zong an um i nan tha chia hrimhrim hlah u. A herh chung in teinak kan hmuh tiang asilo a si ahcun caan ṭha nan ngeih chung, caan nan pek khawh chung paoh atu bantuk i thazaang nan han chuah peng ding hi a biapi taktak. Kan i lawm taktak. I an in dirkamh hna. Kan mipi dihlak nih Vaurawng team i kan farle tete hi an in dirkamh tuk hna, an in dawt tuk hna ti kha van chim ka duh. Vai ah kanmah leikap tete i hawikom le theihthiam le pawngkam te hmurka kan theih tikah hin mizapi nih an in thangṭhat taktak ko hna ti kha van chim ka van chim ta duhmi si. Siseh tuzaan ah rak kan zohtu mizapi varuang phei share a tuah lomi paoh kut thlir seh ti u si law nan kut thlir kha kan in hmu nai lo cah khan a biapi tukmi si. Tuzaan ah Pupui te hopo nih a bia a rak ngai cangmi tampi nan um lai. Nan theih hi kan Salai Khin Mong Thing mi tampi a thei cia nan um lai. E tu lio kan miphun dothlennak ah hin atu ah vaurawng nih kan i hmaithlakmi tu zarh ah a biapi bik in tlangtar ah chiah kan duhmi kan focus mi cu Standard Army a ṭhami ralkap a ṭhawngmi ralkap bu kan neih a herh. Cucaah cun kan i zuam chinchin a herh timi hi Vaurawng nih tu zarh hi biapi bik in mipi sinah theihter kan duhmi khi si. Cu hlan kan ralkap vialte an ṭha tuk. Nain hinak ṭha chinchin in ralkap ṭhawng kan chinchin in kan neih lo i ralkap ṭha taktak kan neih lo a si si ahcun hmailei kan miphun caah harsatnak nganpi kan hmaika ah a um sual tikah kan pah kho lai lo. I cucaah cun ralkap a ṭhami kan dirh a hau. Ralkap ṭhawng kan neih a hau. Kan ralkap hi standard nei bakmi thiamnak, raltuk lei zongah thiamnak a neimi an dihlak in ser an hau. I cucu atu vaurawng nih biatak tein hmailei ah kan i hmaithlak dingmi ah kan i ruah i asinain tuzarh hi cu zeitluk in dah kan miphun chungah ralkap ṭha, ralkap ṭhawng neih a herh, kan ralkap zong zeitluk in dah kan ṭhatter khawh hna lai. Discipline lei ah siseh, experience lei ah siseh, a phunphun in zeitluk in dah kan ra, kan miphun nih hin ralkap ṭhat hi kan herh timi hi a tlangpi in kan tlangtar siseh law tuzaan ah kan i tonnak chungah hin nan siaherhmi nan duhmi chim khawh si ko. Asinain kan van focus deuh dingmi cu kan miphun nih ralkap ṭhawng, ralkap bu kan neih a herh. Kan ralkap hi a standard mi ralkap an si a hau. Atu ah Chinland Council nih an hon i tinhmi vialte zong kannih Vaurawng team nih cun Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga ding le a nun khawhnak hnga ding caah le rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah zeitik caan poah 24 hour in kan ti khawhmi a ummi poah ah bawmchantu le dirkamhpitu si ding zong kha kanmah vaurawng ṭiami kan thinlung put kan khuaruahnak kha a si. Cu he pehtlai in cun tuzan ah kan u le kan pa le a kan hruaitu hna kan bochanmi hna nih nan duhmi nan chim pinah cu tlangtar hoih deuh in cun biahalnak te zong kan in neih te hna lai timi zong kha hawi hlan ah van chim cia ka duhmi si. Siseh, hi ka pupui te hi a hmurka kan van ngai hmasa ta lai i hawi hlan te ah nai i Taingen operation Taingen operation kong he pehtlai zong in siseh CDF Hualngo lei i nan cawlcanghnak tete update ti bantuk tete zong a herhmi tete zeitluk in dah khika hmunhma thazaang nan chuah zeitluk in dah nan dirhmun a si khi tutan Taingen operation ah ti bantuk tete zong kha kan van ngai hmasa lai i cu khawh cun hika hin Salai Khin Maung Tin lei ah khan bia kan van ngai ṭhan ve te lai. Pupuite upatnak kan in pek tuzaan na kan ṭhutpi mi cungah kan i lawm taktak. Pathian nih damnak aan pek. I na cumpi na tlangrai na dam pah lo bu in na van tenh timi zong kan theih i cucu kan i lawm khun vaurawng team na kan dawt timi kha kan theih. Mipi zong upatnak na pek hna i mipi hmai ah tuzaan na hon chuah khawhmi cung kan i lawm. Nangmah caan siseh law. Ale ka lawm e. Kum thar chibai vek ule. Si. Zaten inai sin kum thar chibai ka lo bu hai. Ya tile ni kum December isin tu long vauruang ah mipi hmai ah ka rak lang thei kum thar chibai ka lo bu hai. Mitu i pumawi relmi Standard Army ti kha ka thinlung tum bikmi si. Tuzan ah caan kan nei le kan dah pahnih in kan rel poi cu. A neta kha Standard Army dinnak ding hrangah tunai ni 16 ni 17 Chinland Council Defense meeting ka fehnak ihsin khami kha ka ruat ve nasa ciami si. Cumi hlan ah tutum Tanyan operation thawn pehtlai in rel ding tete yang si fimnak kan ngah dingmi tete le harsatnak tete pawl ka hei rel pei cu. Hi Tanyan operation ah hi a hmun ah ka tel lo. Victoria ah Operation Thula Sisingi Thula kan rel i kan rel ṭhe hnu i thok si. Tutum operation ah Sisingi hrang i a hruaitu hi Lieutenant Colonel Lal Bik si. Lieutenant Colonel Lal Bik nih a hruai. Cun kannih hi 31 32 kan feh. Ralkap 30 si pahnih medical pahnih thawn 32 kan feh. Kan rel cia dan vekin hliam le thil ṭul hmuahhmuah hinah ri ihsin ṭasin khan i rak tuah dingin kannih nih ṭawan kan lak. Nain, ṭaipuai cang ngaingai i an i khan ni ah tampi kan hliam awk. Kannih CDF Hualngo ram in pariat kan hliam. Mi dangdang hliam an um ve tikah hliam tam sawn kha Kalemyo PDF Khayaing sizung ah an kuat. An kuat ni lala Khayaing Tawan khan ni si kan nei nawn lo ti thawm ka thei. Hi lam ah an rak kuat mal. Cun kan rel vekin operation hmun ihsin hliam le hmapu kha an ra thlai hi nain mawṭaw in kan hmuak i khati a chingmi i hliam le hmapu kha buaipi kan si. Cun a ṭulmi thilri sun zan Victoria ihsin an rak kuatmi hi nai sin ri ihsin ṭasin kuat sal kan si. A har zet. Cun ah pakhat te ka hei zeptel duhmi a um. Kan mipi ka tama hrekhat Kawl ralhrang ralkap nih an timi cu an ṭih zet. Kannih mipi ralkap nih kan timi cu zianghman ah in chiar lo. Taingen lam ihsin hliam an rak kuat i hi nai sin hmuak sal ding ah kha kan mawtaw neimi hmuahhmuah kha operation ah kan thawh ṭheh. Khi nai sin kan mawtaw le a ummi mawtaw in hliam an rak phur hi nai sin hmuak ding ah kha mipi katama pawngmung ka hi mi hman lung fate le mipi mawtaw kha kan hmangsak diesel thun in kha hmanh kha an duh lo. Kawl ralhrang le ralkap cu an ṭih zet. An ti vekin an um. Kha veng hmuak thei ding mawṭaw kha a rak thlengmi kha kan ṭhing. Zanlam rak thleng le sun khat kan ṭhingmi mawṭaw kha a thaizing ah kan suakter. Kha hmanh kha an phun an kiau, an hrang. Poi nasa. I khatin harsa zet i hliam le hmapu cun ralthuam thilri kuat awk kan si. Kali lam ah sizung kuat thei lo zan zan i sin Victoria kuat ding kan nih hnen ah sizung thum umnak cu Victoria, Victoria si lo le Mizoram Aizawl khami pahnih lawng si. Kan kahponak le hliam hmapu kan thiarnak kha a hla tuk. Motor sinpi lo thawn, motor harsa zetin sun zan it loin Victoria kuat ding tla seh nai sin tasin kan rak tuah cun Victoria sin an ra i an ra hmuak tongawknak ah hnasin tungsin kan pek awk tikah hliam tampi kha A chingmi sizung thleng lo ruangah a zualphahmi le lamzin i thibet tla kan umnak kha khami si. Khami tikah yang ka va hmu ti le hi taingen operation hla deuh tikah ṭhauhpuh kha cak zet a ṭul ti kha fiang tuk in ka thei thlang. A dotu an do ṭhauhpuh hliam le iangkim buaipitu kha cak tak um a ṭul. Cu lawng si loin group tin nih medical team keng cio thei kha a rak poimawh tuk ti kha ka hmu dan si. Hina ihsin ri ihsin si siama ka kuat bet. A ṭul le kan siavuan nih lamzin tiang a va hmuak. Zo paohpaoh, zo team paohpaoh nih kha medical team pakhat kha felte kan kengtel vivo a ṭul ti kha fiang tuk in ka hmu thlang. Cu lawng si loin hliam le mina pekawknak ah ambulance 4x4 ṭha taktak kan nei a ṭul thlang. Tu cu mina hmuak ding hmanh ah four lane tivek khimi ṭhak tla in kan hmuak awk. Kan motor nei ṭha bik cu India Bolero hrawng si. Hliam na mi kha ṭha te phur awk thei lo. Cun si a phuai nih a ṭul dan vekin zin tawat tiang an rak thlah a hmuaktu ah tla si a phuai kha an tel a ṭul ti kha fiang tuk in ka hmu thlang. Dayangan e ṭaipuai hmun i Si a phuai pawl nih kha first aid hlei an rak ti thei cuang fawn lo tikah kha lamzin lakah tla a hmuaktu kha si a phuai pawl kha fel te tel a ṭul ti kha fiang ten tuṭum ah cu ka hmu. Khami ṭhaupu hrangah iangtin kan tuah ding. Hliam le hmapu hmuaknak dingah khoi ambulance man kan nei lo. A ummi a sinpimi mawṭaw paohpaoh i kan phur tikah daiang ah mi pawl kha kan duhnak in kan dim thei lo i khami kha thil pawi tam tak a thleng ti kha fiang tein ka hmu. Cun tuṭum lawng si lo Thlantlang ihsin tu tiangah daiang ah tu hi a hlehcia pali pali in an taksa i bom le mu le iang iang maw at in mi 23 i tu hi ral do thei lo ka nei tu ṭum ah hi taingen a pariat daiya kan ngah lala tikah ka vek tete kha a chingmi iang lo ding ah si a phuai le ṭhaupu kha a poimawh tuk ti ka hmu. Cu lawng si loin ambulance ṭhami pawl 4x4 ambulance pawl kha kan nei a ṭul tuk thlang ti kha kei nih cu ka tuṭum ah ka hmumi si. Kan pek awk dan le hliam le hmapu kan pek awk dan iangkim kha a har tuk, a har tuk. I Taingen cu Taingen ṭaipuai cu mi tampi nih nan thei cia ko i a rel zo tla an um thei men i. Kan zumnak in kha rak har dei cu. Khuavang hlan ah kan lak mei ding kan ti. Kan zumnak in a rak har i kan lak thei ti lo. A cem tiang an ṭang ko. Cun thil pakhat rei tuk an rak kap zo. Rei tuk an rak kap zo tikah Kalaymyo ihsin Lenetci piku pawl kha target a ṭih cia tuk tuk i cun an umnak kha olte i rak luhsuah theinak hmun a rak si lo. Olte rak luhsuak theinak hmun a rak si lo i cun an ṭangral ve ko. A cem tiang an ṭang ve ko. Lenechia ding in phone an set an biak le tla lenechia thei kan si lo kan nupi le kan fale an kai ti si ko. A cem tiang an ṭang. I nan taingen vek kan lak thei hi kan hrangah a miat si, mipi hrangah a miat si. Hitin cu Chinland luhnak a sangka hmuahhmuah mipi ralkap nih kan lak ṭheh thlang. Bungzung Taingen ralhrang nih tanglam in lut theinak hmun pakhat man an nei nawn lo. Khakha city aya a chia chia nak si. I a cumia tampi a um ko. Culawng si loin Chinland Council thuai i sisin yi ong min nak si. Hihi a thupi zet Chinland Council hming i ṭangrual Chin ralkap nih awngminnak kan lakmi a thupi zetmi Bungzung le Taingen hi Chinland Council thuai i awngminmi kan hlawhtlinnak tumpi si hihi. Himi sin hmailam ah a dang a dang a um vingvo ding ti kha i message pek vek lawng si loin a hlawknak bik si. Sit hi aya a poimawh lawng si loin hlawknak tumpi kan nei ti kha mipi nih kan thei fiang a ṭul. Khatiang kha ka hei sim hri ding a ṭul mi timi kan sut a vivo pei cu ka lungawi. Kan i lawm tuk Pu Puite. Update Taingen lei update zeimawzat na van kan pek i Taingen operation ah hin bu tampi group tampi nan van i fonh i raldoh ṭimi a si tikah khan nanmah le dirhmun cio le sining cio in nan van chimmi tete van ngaih tikah hliamtuar tete nunnak a liammi tete konglam kan van thei cio tikah khan tutan Taingen raldohnak cu kan miphun caah teinak kan hmu kan i lawm rualrual in ngaihchiatnak fakpi kan hun ton ve tikah sinain kan miphun nih dothlennak kan tei khawh nakhnga ding caah lam pakhat an kan sialpiak a si ti kha mipi nih kan cohlan i liamciami hliamtuarmi vialte upatnak kan pek hna i hi kan Vaurawng hmunhma zong in cucu kan mipi kan thinlung put si kan i lawm taktak. A rak kan zohtu mizapi tlawmpal te van peh ṭhan ka duh rih. Zeicahtiah cun Vaurawng program caan kan hman tikah tuzaan ah hin minung zei bantuk dah kan komh hna timi hi kan thluak ah kan i chiah. Cun caan hi kan zoh tikah minung zeizat nih dah an zoh, zei bantuk dah program kan kalpi lai timi hi plan ṭha tein kan nei. Cuti khi ṭha te i kan kal thiampi lo ah khan cun kan program hi a sunglawi dingmi kha si lo caah khan a si khawh chung in kan i zuam. A zeimaw caan ah kan bia a saumi te hna khi kan duh ruangah a saumi si lo. Kan caan kan program a sunlawi khawh nakhnga ding caah kan hon sautermi te hna khi a si ti kha a phunphun in cetani phun in khin kan hon ṭamh mi zong khi a um ve tawn tikah khan a ruah zia rak thiam u ti kha van chim ta ka duh. Zeicah cun a rak kan zohtu mizapi in hin ruahnak ṭha ṭha nan rak kan pek i asinain a langhlat in cun a tak ah khan van ṭuan chuah ding ah khan kan i harh tuk tawn. Ruahnak nan rak kan pekmi cungah kan i lawm. Asinain nan kan pekmi bantukin kan in zulh piak hna lo tikah khan rak kan zai piak hrim hlah u. I lungsau te tu in rak hngak rih ko ti kha tu hnu hmailei zongah nan theih dingmi ah kan program kal ning tu in caan hi kan hman tawn timi kha hi ka a phunphun in idea kan chuah ve ko timi kha ka van in thanh ta na. Asiahcun hi ka tuzan ah Dr. Salai Khin Mong Tin hi catial thiam. pakhat kan i neihmi kan miphun zong nih a si. Cun anih hi KKG KKG lei in kan pa pakhat kan u pakhat zong a si a kan dirkamhtu kan ṭhihruaitu pakhat zong a si. Tuzan ah hawi hlan te ah Anih hi education lei sianginn lei i biatak te ṭuanvo latu a si nain tuzaan cu ka chimh cia. Sianginn lei kong na chim lai lo ka ti cia i ai ra ngah ka a si kho tuk ti khan a ti ve. I a si le tuzaan ah hin zei bantuk in dah politic lei ah tutan kan ral dohnak kan dothlennak kong ah biatak tein KKG dirhmun kong kale ka baw hrawnghrang kan dirhmun he tutan taingin kahnak dirhmun kong he pehtlai in hmailei kan raldohnak kong he a siaherhmi mipi sinah khan chimnak caan kha zalong tein kan van pek ve lai i upatnak kan in pek. Salai Khin Maung Thin nangmah caan a si lai. Sale atu ni hi ka hen kan bia a rak ngaimi mipi nan cungah lunglawmnak tampi ka nei. A lei khun i vau ruang he ka van uar tuk mi hna pakhat cu kai manh caan paoh cun ka rak ngai le voi khat cu MP Siaman mi sui nih khan vau ruang hi NUG bantuk pe nan si cu kan kan miphun le kan ram ca a ṭuanmi bak pe nan si cu tin khan ka kha a rak ti le tunai Pu Mawi nih a van chimmi media menmen kan si lo a van timi ah khan ka van pehzulh duh ṭhanmi cu NUG bantukin hi tluk tein ralkap pawl caah a herhbaumi an an herhmi thil pawl zong siseh atu mipi vialte zong a van kan khawmh khotu hi tu i Chinland pawl i kan cozah tu tu i ka hin an kan dirkanhtu hi anmah hi a hmasa bik hi an si caah anmah cung zong ah hin ka lung ai lawm taktak timi hi ka van chim duh ṭhan cun kan far le pawl kan singkar pawl zong he hlasak i ka hin cun zingka tein tho i hlasak cu a fawi lo ka pawl vialte zong he tluk tein lungsau tein ṭuanvo van kan lak piak tikah khan ka lung ai lawm taktak timi te kha ka van chim duh le atu atu nai kha Standard Army kong kha an van ti tikah khan atu tu hi ka hi Nikum thong hnih le kum 20 le kum hnih ah khan Chin miphun dothlennak kong kha ka rak ṭial le tu hi cauk hi panga hi ka hei chuah cang le tu hi ṭhalpau dothlennak khuapau dothlennak hi ana ting hnu khan ka van ṭial le ka van dawi cuahmah le tu hi samian hna pheisin thongkhat le zali rong hi ka ṭial kho cang ka van dawimi tete ah mu le le a karlak ah khan atu i ka van chim duhmi cu tu ka cauk chuah hnga dingmi zong hi tu research ka van tuahmi zong cu Chinland geography zong siseh federal education kong zong siseh ka ṭial dih cang lai tu kum ah hin Pathian nih dam tein an a ka um ahcun ram le miphun nih kan cawn bal lomi tamain le pathui pawl tete he ka kha a hmaan tein kan ṭial khawh umnak ding te kai zuam ve ko le tiah khan tlawmpal te ka van tenh ta le atu tu i Kalaymyo i atu i ṭhalpau dothlennak taktak hi cu a thoknak hi Kawl Kawlram ah kan zoh ahcun Kalaymyo bak an si ko. Zeiruangah ti cun ralkap nih khan March thla nihnih ah khan an rak kan kah ah le ka ah khan Zimyo Mong zong kha March thla ni nithum ah khan a thi. Cucu pinah a van um ṭhan le March thla ni 17 ni ah khan Tahan khan ṭat ah khan ka ka minung pali an thi hliam zong tampi an tuar cun March thla ni 28 zong ah khan ka ka Tahan khan ṭat kha biatak tein an van cheih ṭhan. Cucu pinah si sita ṭaihpuai hi a van um ṭhan le April nikhat ni ah khan seh Chongkhua ah le Nachong le pawl ah khan an van do le khi khi ah khan minung panga nih a van kan liam tak. April ni thum ah khan Tamphu khuapa Thansang an timi nih Ngapha khua kahdohnak khan a van kan liam tak. Cun um ṭhan le April ni sarih ni khan tahan khan tat pin ah khin cutung pin khan tat vialte kha nan phoi dih lai timi kha sala khi ah khan an van kan kah ṭhan le khi ah khan minung pariat kha an thi hnu khan ka kha Kalaymyo KCA timi kha rak rak dirh kha sala khimi tak ngan khan an van i ṭhen hna le KKG le pawl CNDF le pawl PDF le pawl kha um le kan Kawlram ah atu in ṭhapau dothlen a thok hmasat mi hi Kalaymyo si bantukin a changtu ah Chinram ah April thla ah Mindat nih khan ka kha a van kah ṭhan mi mi ka si. Le ka kha tawi tawi nakin ka kha a van thoktu kha ka van chim duhmi si le cu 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 pinah tu nai i standard army kong ah khan ka van chim duhmi cu atu kum thum dengmang kan kalnak ah hin mipi ralkap pawl kan zoh hna tikah Kalaymyo in chai in rak rak thokmi le Lai Lai meithal rak thokmi hi mipi thazaang peknak thawngin le mipi nih khakha khakha na pawl kan ralkap pawl kha khuka thla kan panh lai ti le Victoria camp ah khan rak kal i training pek kha si le kan pa cem an simi cu anmah CNA sin ah khan rak panh bak kha an rak si ve ko. Khakha tikah khan 1988 i a rak tlimi hna kan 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 u le kan pu le pawl thong in khakha khakha tu i ṭhalpo dothlennak 2001 i mipi an van kan kah cuahmah lio i chai e le Lai meithal le dasi i va va kah chommi Kalaymyo ralkap pawl kha an rak kai le Victoria camp ah khan training kha rak kai kha si le khakha khakha hnu in atu hi kum kum thum dengmang kan van kal tikah hin Standard Army kong hen khan a pehtlai in thazaang an van nei tuk cang le kan Kawlram na atu atu i kan doh cuahmah mi SAC pawl nih hin Standard Army an i ti ve le khakha tuan deuh ah sit sit thana cho hi pasarih a ummi kha pahleili ah khan an van ser. Chemian chemian tat thana cho hi pahra hi an nei. Cucun sakakha an an ti le sa sakakha timi hi cu sising ye kuke mu thana cho an ti le sakakha hi pakul rong kha an nei. Daka sa an timi hi di ta kuke sit sit thana cho hi paruk sile kan ma Kalaymyo ah hin Dakasa zong a um cun Sakakha zong a um. Ka ti ka khan rak battalion le thazaang zong an ṭhawng taktak mi ka si. Le anmah nih khan cun khakha kan Kawlram army nih cun ram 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 khat ah hin a humhimtu hi ram ram kha i a herh cemmi cu a sipuazi zong hi a va si theng rih lo. A pakhatnak cu ram ramchung mi humhimnak hi lak hi sa ko. Khakha tikah khan tu tu lio i Chinland nih kan herh cemmi cu security an kan pek khawh dingmi hi pakhatnak ah kan herh cem ko. Security lo kuin cun kan neih kan chia vialte zong hi a lo kho dih ko. Kan humhimnak hi ramram kan nih a herh bantukin anmah zong nih tu SAC zong nih khakha tuan deuh i Asia ṭong Asia South East Asia ram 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 hra hra hanin ram ram hra chungah hin kanmah kan Kawlram hi ralkap thazaang a cak cem mi kha kan si an ti le tingli le tingli le cheu le ting ting ah kan kan um tiah an vun ti ko na tein NUG nih September ni 20 September ni sarih kum thong hnih le kum thum ah khan report a van tuahnak ah khan cun anmah ke i Chelhin Tayin hi 299 an um ti si. Chemian he 47 cun a do kho taktak tu ding pawl he tu i Satan a kal pengmi pawl SAC ralkap pawl hi thong 60 le thong nga hrawng lawng hi an um ti si. Cu cu an dihlak ah ye tat le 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 tat pawl mu khakha pawl an dihlak van fonh ah hin cun ting hnih le thong 20 si lo le ting ting hnih le thong 40 kar hrawng lawng hi an si e ti ti kha van langhter le atu i September ni sarih ni report nak ah khan cun SAC lei a thimi kum hnih chungah hin thong 30 hrawng he an si cang. Cun alin wunmi hi thong 14 hrawng an si. Kha chungah khan ralkap le palik pawl mu kha kha um, ai khuhlukmi pawl kha an van si le thong hnih le sorry thong thong hnih le kul kum 20 le kum thum tit tung ya hnik hnik khun si sin yi le ti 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 timi tit pali i an van tuah hnu in khan ka kha alin wun mi zong an van tam chin chin le atu i update i tlawmpal te ka van the duh mi cu atu i nai i lo kai nge tai puai lio ah khan a thi mi kha kha aling wun mi hna bu mu chau hna paruk ah khan an ti bu mu chau hi minung pathum ah hin anmah lokaing i an okatha pa bu mu cho thun thum mit timi pa le dakasa mu pa bu mu cho mu cho tu timi pa hi tama nga nga bu mu cho zo zo myo win hi atu ni news ah khan ka van rel te khan tiran an pek hna e ti ti se. Cun a dang bu hmucho pathum hna Sakakha Sanhit le Sakakha Sakaka sachau le sakaka sale bu bu mu cheu minung pathum hi tete tacun kha an pek hna ti si. Le bu bu hmuici minung paruk hi cu ni ni sia thong ra an pek hna i ti kha si le standard army an i timi hi atu hi ka tuaknak ah khin cun tu hi anmah SAC lei an ane chiat kha kan kan van chim ve la le mipi le kan sining pawl zong kha kan van chim chih ve la le mu khakha chungah khan atu bu mucho paruk kha an hei si cun atu nai ah Kachin ram zong ah khan te myo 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 paing sitan a chopa an tai hmu pa an tlaihmi pa zong kha siseh ka kha vialte le anmah tu i Min Aung Hlaing ai bochan ngaimi duh bu duh bu choci pa zong kha siseh an tlaihmi kuku mong le pawl eh, kuku mong le pawl mu cucun a dangdang pawl zong kha van, van zoh tik hna hin anmah Kawlram Standard Army an i timi ral ral he an tuknak ah hin a tlimi tu i nai Mizoram a tlimi zong hi minung 700 hrawng kha an si cang. Le Standard Army an i ti le an ruksai zong hi a um kho ti lo. Piper hi bei si ko. Cun an thil thom zoh tikah le bawngbi te hna hi aka thun bawngbi hei ti bantukin a lungdongmi kha an lungdong tuk cang le kum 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 thum chung an cawlcang ning kan zoh tikah hin anmah chung zong an i zum ti lo. Standard Army sinak hi pakhat hmanh nih a um ve ti lo. Kan kan nih mipi lei cu mipi lei nih thazaang an van chuah le tu hi kanmah Chinpi nih ah hin myo hi myo pasarih an lak nai Palewa an lakmi he kan cun myo hi pariat le atu atu kha nai kha sami kha an zam tak tikah khan myo hi kanmah Chinpi nih ah hin myo hi pakua kan lak khawh cang ti kha a salai cu. Cucun atu atu i pu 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 Puite a van chim bantuk khan Chinland Council a van tuah hnu in razua zong kha siseh ti le ka ke kan an van lak mi hi sakhan hi tu hi Taingen he sami he van van rel cun mipi ralkap nih an lak mi hi cu ka ka sakhan 15 kha si. An tlik tak mi pawl hen cun sakhan pa 13 si cang. Le ralkap sakhan nih kan Laitlang ah hin tu hi an tlik tak mi le khi do i va lak mi hi a dihlak fon ah hin 26 hrawng kha so, sorry si 26 hrawng a phan. Myo hi Sami le Palewa hen van van tel cu myo hi pakua si. Le kan Kawlram hen tu i myo hi 330 hi a um le khakha chungah khan tu hi myo hi 35 hrawng kha an lak khawh cang. Le a khuate hi kan Kawlram chungah thong thong 60 le thong li hi a um le khakha chungah khan ral hi an tho viar cang le khakha tu hi ral ral hi a tho lo deuh mi van zoh tiah cu Rengkun le Mandalay deuh hi le a bikin AOT hi va van zoh tikah hin a minung hi a khuate in va van tuak ah khan cun min reng reng Rengkun na hin a khuate hi thongthum hrawng hi an hei um. Mandalay ah khin an an hei um ve. AOT hi khuate thong 11 hrawng an um tikah khan a dihlak in mipi ralkap pawl nih an van humhimnak tete zong kha a van um tikah khan cheuruk cheuruk ah cheuli cu mipi ralkap nih an van tei cang kha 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 si le khuapi thong 60 le thong li ah thong 15 hrawng khi cu an an anmah ralkap lei kha an hei si tikah khan kha kha pawl an thazaang kha cheuli hi cu cheuli hi cu mipi ralkap uk uknak tang khan a tla cang le kan Laitlang zong hi va van zoh u selaw mio hi atu i sami le pawl kan van rel chih lai cucun hnaring hei ti te pawl mu an lak cia mi Wuibula hi ti pawl cun Makui ing nu hei ti pawl Tio ri ri khudal hei ti pawl Lailenpi le pawl he cun pakua kha sele a tangmi hi cu khuapi deuh chung i a ummi pawl tete hi atu lawng hi an tang cang. Khakha tikah anmah Standard Army an si khonak ding hi cu tu hi zor chuk lengmang. lengmang i a phan cang tikah khan ka kha kan nih mipi lei bawmhnak thawngin khi vialte an van tei thluahmi hna kha si. Atu Sian Sianram lei zong kha kan van zoh tikah khan Mahamei nginawng pawl nih an van cheih tikah khan zeilo tu Taluk nih khan a van tlangtlak piak hna ti khan January ni 12 zan nazi pakua le cheu ah kan kah ti la lo kan kan kah rih la lo timi kha si. Sianram chak chak lei kha kan kah rih la lo ti lio ah khan ani Sianram an unau pathum hna kha Palawa le Yakhain ram le khan an van kah ciammam hna le tu Kachin zong nih khan a van kah ve ciammam le atu kha Kachin nih khan Sianram chak chak lei pawl myohpai a van lak mi ah khan Mabei myo timi zong kha January ni 21 ah khan a van lak han. Mu mei hi January ni 20 le khan a van kah ṭhan hoi. Mansi myo timi zong kha atu i nai i minung 200 hlei Mawinci sakhan kahnak khan minung 200 lei len na chiah bakin a sung an pekmi pawl kha kan kan van hmuh khawh ve hoi. Le ka kha tikah khan tu i a pi khe khana yi se i hnu ah khan mu a van cangmi thil ah khan Palewa zong kha January ni 14 ah khan kan lak dih timi kha si hoi. Tu sami ni khan le tu i an van tlimi pawl minung 200 hlei kha tu i kam Matupi karlak lawng ah khan an na tap kha kha tikah khan Sianram pawl i tu a piak he ngeng chang i sa cheu an cheu mi kha a cheu nih cun zia me hi ngeng chang i sa cheu an cheu nga an ka lo mi si ti an ka tuk an van hlen ve ta hna. Kawl nih an kan hlen sungah khan Kachin pawl kha thong ni thong thong kha zuk le 94 in khan peace talk kha a tuah le thong ka lo khan a um le thong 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 hni le pahlei khat khan a van ka thong thong hni le pahlei khat ka van kah tikah khan ka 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 chim duhmi cu ka ka chungah khan Kachin nih khan zei a tuah ve tiah cu CNA pawl le AA pawl thazaang ṭhawnnak ding kha a van sersiam ve mi ka si. Le cu cu ruangah Sian lei chak lei an kah mi hi an kah lo ti ti ah khan mipi nih kan ruah sual hna lai. Kan Palawa le Yakhain ram le kan van kah Kachin zong nih van kah thluahmah le tu mio le sakhan an lakmi Phakhan sakhan a lakmi zong hi a tam ngai cang. Le ka chung te hmanh ah khin tu January thla chung man hi sakhan a lakmi hi a tam tuk. Tu hi khakha sian sian ngi nong na nih sakhan an lakmi 500 hlei se a sa cang. Le kan kan mah kan Chinram zong ai tel rih lo cu mu. Le Karenni pawl an lakmi zong kha kha ai tel rih lo. Kachin nih an lakmi pawl zong kha kha ai tel rih lo. Ka kan na pawl kan fonh ah khan cun tu hi 700 dengmang hi cu a phan cang. Sakhan lakmi pawl mu le mio hi cu 36 panga mu tu hi mu mu i an thuat cuahmah lio si cu Sagaing tai ah hin mio hi pali hi an lak cang le tu hi Dipeyin timi khua kha ti tu hi cheu cheu thum a cheu hni khi cu kan lak cang e ti se le Sagaing Taing zong he tu hi mipi ralkap he a van ṭhawng chin thluahmah kha kha lio kha sile tu tu hi kan Chin kan ralkap zong he tu hi an um an um sawsawh lo upa pawl he a cheukhat he tu hi an tawlrel cuahmah lio ah hin khuachung kahdohnak he tu hi khuate vialte cu mipi ralkap uk ukmi tang khan phan cang ko le khuapi pasarih hlong he tang a tang cang ko le Thantlang le Palewa khan cu telh ti lo in mu myo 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 nei ah khan khuapi pasarih te hlong a tang cang ko le hi khuapi pasarih kan lak khan cun ka a dih a dih cang ko lai timi te kha tu tlawmpal te kha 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 ka van chim duhmi si le khi ah khan a dang zong kan kan van peh ṭhan te lai cu te kai lawm. Kan i lawm tuk Salai Kim Aung Thing. A rak kan zohtu mizapi tuzaan i kan u le kan pa le hi Pathian nih kan miphun caah hruaitu dingah a rak kan a kan pekmi an si. An bia hi ngaih awk tlak taktak si. Kan van ṭha taktak tuzaan a rak chuakmi mizapi papawm. Le biahalnak tete kan van kal colh lai, kan van peh colh lai i atu Standard Army kong he van ti colh usih law atu kan dirhmun in pupui te ah kha van in hal colh ka duhmi cu atu nai ah Salai Khin Maung Tin nih Dr. Khin Maung Tin nih a van chimmi chungin Chin Pyine chungah ralhrang sakhan kan lakmi kha a tam a tam cang a tam deuh cang a tangmi hi a tlawm te hi a tlawmte i mah sakhan hi Hakha Falam ti bantuk Tidim khuapi chung deuh pawl tu kha Matupi ti bantuk kha si i sakhan ngan deuh mi lawng te kha a hon tang. Le hi laknak ding caah atu i kan hon ti langmi Standard Army ralkap bu ṭhawng kan herh timi kha kan hon ti hnawh chanmi kha a si i hi lahnak ding pawl hi kan lak rim a herh caah lak zong kan i timh caah hi kong he pehtlai in zei bantuk dah kan i sersiam a herh ko. Hi vialte a ṭhawngmi a chah deuhmi khuapi chung pawl ral ralhrang pawl kan tei khawh nakhnga ding caah zei bantuk deuh dah kan i sersiam a hauh timi te kha nangmah leikap in na hmurka van ngai rih usih law. Le lungawi. Khuapi lut dingin kan pinsin vivo thlang. Kan pinsin vivo thlang. Khuapi leng i ummi cu cikha lawng a tang thlang. Tonzang, Tedim, Falam, Hakha, Thlantlang khi cu khitin hei ret sela. Thlantlang cu mipi lam nih tla a zaten kan nga lo. Kawl ralhrang nih tla zaten an nga lo. Mindat, Kanpetlet, Matupi hi lawng tang thlang. Himi hrangah kan pinsin vivo. Kan pinsin vivo. Cun a ṭul tla ṭul thlang. Pakhat Pathian nih lam in hruai i Pathian nih in umpi i ralthuam Renekheyan pi sung lo hmanhsehla thinlung ah kan neh cia. Thinlung ah thinlung ah kan neh cia. Khami kha kan hrang i aa ta chet pakhat lawng silan Pathian nih lam in hruai. Cun kha lam ah ka zoh sal le CNA thawk in CDF pawl hmuahhmuah tui ralkap um pawl hi ka aya lo nasa. Kan nehnak le Pathian nih lam in hruai i thinlung i kan nehnak thinlung i sin thinlung ah attasi kan ngah ciami kha yang kan ding kan nuam tuk. Kanmah le kanmah sinak sang ruang i thiam ruang i neh kan si lo. Standard Army pakhat ding ding in cu a hla deuh hrih. I a CNA thokin CDF pawl hmuahhmuah hi kan sinak, kan nehnak le letsi tu dinhmun i kanmah ram sung khuapi leng i ta hmuahhmuah an um nawn lo i kanmah uk ciami ram tete kan umnak ah kan lungawi. Khakha ṭihnung zet so ko. I ral nei nawn lo vekin kan um. Mah peng le tlang a him ruangah ral nei lo vekin kan um. Khakha a poi zet. Cun kha lam ah zo le a yi chin kan nei lo zet ka ti. A yi chin kan nei lo ṭheh. Nain Pathian nih lam in hruai i thinlung ah sikdayi ah a ta si kan ngah cia. Thinlung in kan neh cia ruang men si. Kha kha kanmah quality si lo tikah kan hngilh lo a ṭul. Kanmah a yi chin kanmah quality a si lo ti kha kan hngilh lo a ṭul. Ya ti le mipi nei lomi ralkap hi rei a ding thei lo. Kawl ralhrang nih mipi a nei lo. Mipi a nei lo. Kan nih cu mipi nih mipi kan nei. Pitu tawlhlan i vek ah a cang. Cu ruangah sikdayi ya ya a ta si kan ngah cia, thinlung in kan neh cia. Cu ruangin nehnak kan comi kha kan thiam ruangah kan cak ruangah le thil kan ti thei ruangin neh ah kan ruat pang theu. Khakha a poimaw na sa. A poimaw na sa. Khami kha kan hngilh lo a ṭul. Cun tuthla ni 16 ni 17 Chinland Council Defense Meeting ah ka feh. Kan peh sal ding. Kan ṭhe hri lo. Chinland Council phuaisi pung a chi khan upria CNA CDM hmua hmua kha Kakuai Wanji kuthuai ah um ding si. Kakuai Wanji kha Chinland Council kuthuai ah um. Chinland Council ah kan tel cio khakha phuaisi pung a chi khan tla kan le khan cio the ruang i tel kan si. I one command, one command, one order, one control kan lung oi cio the. Hrek te te kha hi na CJDC vek i sisi ya tla kha committee din an tum din duhmi tete an um. Raldo le ayat phet a sayo lo committee in raldo phung si lo. Committee in raldo dan si lo. Ralkap i a nunnak bik cu ralkap nih a nunpi bikmi cu tatui tatan tamei a meih pakhat thu pakhat thuai i um thei a tul kha kha ralkap nih kan nunnak si. Ralkap i a biapi bikmi a thupi bikmi nunnak kan nunnak cu a meihnak khan mu si. Committee in ral do thei lo. Ral pakhat kan do tum ning committee kan phuai ding i cumi khami kan do ding ralthuam kan hawl ding kan pinsin ding ti le kan tuah hlan ah mipi nih an thei the ding i Kawl ralhrang nih an thei ci the ding. Tu chet chin ral do ding um committee kan kawak sungah thil a si ding a si the zo kha vek kha a fe dan ding a si lo. I Chinland Council phuaisi pung a chi khana um cia CNA CDM mo mos ka koi wanji tanga a um ding ka koi wanji kha Chinland Council tanga um ding Chinland Council a kan lung oi cia the zo le thil dang kha complain a tul lo yang tin kan fe ding yang tin kan command ding yang tin tayin tat phuai kan phuai o ding ti kha kan suinui vivo ding thil a si. Nain cuna ka rel duhmi pakhat a um. CNA thokin CDF zate pakhat le pakhat ti lisa hmuh kan ti pei cu za awknak um a tul. Yang phu yang a phuai tla siseh za awknak te um ve a tul. Pakhat le pakhat a kei cu CNA ka si nan nih CDF nan si kan one command in kan fe kan thuai ah nan um ti vek thinlung kha CNA officer pawl nih tla an nei lo a ṭha. Cu vekin CDF tampi nih kha ya thu bang CDF ah army chief ka si ve CNA army chief thon level ka si ti thinlung kha kan hlon ve i pakhat le pakhat zaawknak a um hmaisa lawng ah one command one control one order le tui kan relmi standard army hrang i Chin ral i Chinland Council tang i ralkap fel tak kha a ding suak thei ding za awk a tul. Cu vekin mipi kan za a tul. Tampi CDF hrekhat CNA hrekhat kan fe vivo tikah hrekhat nih ram control mi kan ṭhingting mi ram a kau vivo tikah hrekhat CDF hrekhat CNA hrekhat Kawl ralhrang vek thinlung kan puci ṭheo mipi ziang kan siar lo mi tete kha pawl kha sanit ṭacia i tuah ṭul stranded army hrang ding ah CDF pawl muahmuah tla tu i kan sinak kan kaimi kan hnaṭuan le kan control area lawng ah kha kan lungawi i bo in min loin yang si piu pin piong lei i kan tuah ding kanmah standard army level ding in CNA kakwai wanji thuai i fe thei ding in yang si kan ṭul mi ti kha rem aw ding le tuah aw ding tampi a um. Cu vekin CNA lam nih tla za awknak tete lisa hmuh tete kha nei awk i phuai khat i kan fe thei dan ding kha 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 a poimaw hmaisa bik i khami lawng in kha standard army kha a rak suak ding. Order pakhat thuai ah kan feh ṭheh theinak dingah rem a ṭul kha kan rem awk ve ṭheh a ṭul. Cu lawng si loin a thupi bik ka rel duhmi cu tu Chinland sungah Khonase ah khainung 70% hi mipi nih kan control zo. 30% kim lo lawng kha Kawl ralhrang nih an kon. 30% a kim lo ding za za ah 20 hrawng lawng kha Kawl ralhrang nih an control theinak si. Khami ah kha kan kan duh tawk pang ding ral nei lo vekin kan peng kan tlang ralhrang um nawn lo rua kan duh tawk pang ding. Khami kan control theinak kha kanmah i kan tuah thei ruangah le kanmah a yi chin nei ruangah a si loin thinlung in kan neh cia ruang i khami control thei kan si ti kha kan hngilh lo a ṭul. Kan nehnak le kan control theinak ah kha kan duh tawk i ral nei lo vekin kan um le cu hi dothlennak hi a rei vivo hrih ding ti te kha ka hei sim thei tawk si sela sut duh nan nei le in sut vivo la kan rel vivo poi cu lungawi. Kan i lawm tuk. Kan i hal thluahmah cang lai. Tu hnu khan cun biahalnak tete ah kan van kal cang lai i update neihmi tete kan um sual si le hawi ṭuan lo i zaanghlei rak cawi rak ṭuanmi tete update kan van pe ta lai i hodah update nei? Mah ka van tuah ta la aw. Hello. Zei kha? Pu Thawng nih van tuah ta seh. Oh. Uh, vei si. Uh, tar lo ca te kan lo ta lai. Hika hin uh, Priscilla Priscilla ngun thil zuarnak ti si. Priscilla ngun thil zuarnak in uh, dollar 500 a van kuat i Wow. dollar 500 a van kuat le uh, ka thil zuarmi a miakmi chung tein si dawh si. Uh, ka thil zuar i ka hmuhmi chung in a ti le mu a miakmi chung si dawh si. 10% 10% he kan ralkap hna C CNA thil lum cawknak ding caah ka van uh, ka van hlut ve hna e ti le khate kha thil zuarmi hi tam ngai le lai thil zuarmi hi an khat ṭhup le a caan ahcun vei ah A zohtu hi zali zanga hna an si than a caan caan te kei hmuh tawn hna lai thil zuar cu kei cu kai ziak mi si ve hlah kho ka zoh lo le caan caan ka hmai ka hong chiah tawn zali zanga hna nih an zoh tawn le hi tluk vialte thil a zuar tawn mi hi atu i Priscilla thil zuarnak bantuk hin 10% te maw 15% te maw kan ralkap hna caan ah hin nan rak hlu ve hnga dek maw? Le hi bantuk thil zuar hi Priscilla thil zuarnak bantuk hi Priscilla ngun thil zuarnak bantuk hi thazaang pek chinchin ding an si. Kan lawm tuk dollar zanga na van kuat mi tha tein rak lut ko e ti te kha te kha update ka van tuah khawh mi si. Kun van ben piak ta hna usih kan lawm tuk dollar zanga si. Ti van pe ko ka thawi. Oh, si ma kha Kan a rak lutmi kha ka van nan hmuh lo sual ah ka ti le a rak lut ko Priscilla Ngun timi rak rak kuatmi kha si si kha ka van ka van chim duhmi cu si. Dang cu update tuk lem lo ma kha si ko. Keimah tlawmte um, nizan ti ni khan rak kuat cang mi si le ka thut khawh lo caah khan ka van update kho lo i Ai laklawh le pei. Oh, thil hi herh ah hin kan hmu thul lo cu. Kan i timlam hin kan hmuh le kan van chimnak a a tlau tu cu. Cucaah cun kha i titer si lo cu a taktak si cu. Theihthiam pa hau cu mu. Oh, kan in theihthiam. Uh, Ngun kulh khampat a si. Ka han hliamtuarmi caah khan hliamtuarmi zohkhenhnak caah khan dollar 200 a rak kan kuatmi kha ka sinah rak lut ko ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Kan hnulei Friday zan ah khan rak kuatmi si. A karlak kha vaurawng kan off caah khan kan van thanh khawh lomi si pakhatnak. Cun pahnihnak ah hika hin Chin sorry Emmanuel Chin Baptist Church Milwaukee Pastor Stanley Cung a ṭuannak Khrihfabu kha annih Khrihfabu hi vawlei thangṭhat an co ngaingai. Van hlawk lo zong hin tha lo zeicahtiah cun hawi dang Khrihfabu thawhlawm ai zet ciocio mi nih hin thong nga maw thong hra hrawnghrang dothlennak ca i budget an suai lio ah hin annih Khrihfabu hi thong sawm ruk thong sawm sarih a suaimi an si. I cucu an thawhlawm le hawi thawhlawm kha Khrihfabu ngan an si lo ka ti duhnak mu Khrihfabu fate an si. Sinain dothlennak ah hin kum fatin le thla fatin an i tel peng. Cu an budget nih a zawh lo poah ah hin Khrihfa upa an i khawl. Cucun a herh ning khin a dang khin an kawl lengmang mah hna Khrihfabu hi ka fak ngaingai hna. Tuten zong hi bawm an donh le cu bawm an donhmi a lutmi cu thongkhat le zariat le sawmriat le fang-nga kan bawm donhmi in a lut an ti i Paleo ah kan bawmh kan au lio ah khan an van tho manh lo le makha bawm te khan van hon tikah khan Paleo ah ca tuten cu kal seh ani cu a ken kip ah tho zungzal mi khan si nan theih ko hna kha. Cucaah cun ka kha kan hnulei zarh ah khan an rak ka kuat ve i a karlak khan off caah khan kan van thenh manh lo. I Emmanuel Chin Baptist Church Milwaukee i ummi Pastor Stanley Khrihfabu khi an si. I a zungzal te ah nan i chingchiah ko hna la tam ngaingai a kenkip ah tho cangmi an si. Siseh kan kut biak piak hna usih law cu vial cu update ka neihmi si. A dang um ti maw? Ah, Puvan na nei maw? Oh, nai nai nai. Ah, ka oh bai ka phih le si ca ah. Ah, vai kha. Siseh. Phaisa update na van tuah khawh zong in na inn na remnak kong zong kha update tuah khawh si ko. Ah, ka tha ba tuk le inn ka remnak ah ka chim kho la lo. Okay. Update hi ka van chim khawh fang fang sila. Oh. Ah, kan hnulei zarh ah khan si varong kan ṭhut lo caah Pi Biak Lawm Par Hriangkhan Melbourne khuasa si kan ralkap hliamtuarmi vialte hna medical team caah dollar 200 cucu kan hnulei zarh ah khan a pek cang. Kha zapei biaknak he lawm a si law ka inn sak kong tu cu ka chim kho ah lo ka tha ba tuk. Kan dih bak hin ka sa rih la. Na dih tik tuk ah ka dih cang tiah update na kan tuah te la. Siseh siseh. Siseh a rak kan zohtu mizapi kut rak samhmi atu ah Pu Alec zong nih a van chimmi siseh cucun Pu Thawng zong nih a van chimmi siseh miphun caah a zaanghlei cawi in nan rak thawhmi tete hi a voi tam cang. Kan i lawm taktak. Update pakhat te hi ka Norway lei Norway nubu nih kan hliamtuarmi hna zohkhenhnak ca an ti KR in thonghra an rak chuahpi i KR in thonghra an rak chuahpi i pei van bengh piak hna usih. I thaizing kip tuah Delhi ah an hei kuat colh lai. Hi kong he pehtlai van chim ta ka duhmi cu medical he pehtlai in dollar 500 in a cunglei a pemi paohpaoh kha receive kan ti lai cu ṭha tein official tein kan in pek khawh hna lai, kan in pek cang hna lai. Kan hnulei te kan hon thanh cang. Cu hlan vialte kha zeihmanh vaurawng hi emergency in rian kan rak ṭuan i atu tu cun hmailei ah zei bantuk kong zong ah hin felfai deuh le zoh awk ṭha in thil hi um dih seh ti hi kan duh. Cucun Khrihfabu le community tete nih asiloah pumpak in zaanghlei cawi deuh in ṭhahnem deuh in a rak pemi tete nan um tikah kha bantuk te conglawmhnak le receipt te ṭha tein kan rak in pe kho bal hna lo. A ruang cu vaurawng team cu committee kan si lo. Team pakhat sawsawh kan si tikah kha bantuk official letter he kan rak hmang bal lo. Le atu tu cun medical he pehtlai paohpaoh in kha bantuk biaknak lei in siseh, community in siseh, pumpak in siseh a ṭhahnem deuhmi 500 in a cunglei paohpaoh kha cu ṭha tein lawmhnak ca letterhead te kha kan rak hmang cang lai, receipt te kha kan in pek khawh cang hna lai. 50 100 ti bantuk tlang kan au i nan rak thawhmi tu cu pumpak pakhat cio kha pek kan in duh hna zongah kan dirhmun i van i pehtlaihnak ah khan a har tuk caah khan kan in pe kho hna lo i kha bantuk tete tu kha cu rak kan ruat thiam u law tu hnu thawk in cun medical caah hliam tuarmi hna caah nan pekmi 500 in a cunglei paohpaoh kha cu ṭha tein receipt te kan in pek khawh cang hna lai ti kha tuzan ah van in thanh ṭhan ta hna ka van duh i cucu ka van thanh ta. Siseh biahalnak lei ah kan van kal lai i hika Dr. Khin Maung Ting kha ka van in hal ta duak lai voi khat ten keimah nih cu hnu ah cun ka hawi le dang nih biahal duhmi tete atu ah kanmah chungah hin atu ah Dr. Bawi Uk nih ṭuanvo a van kan lak piak i service a van tuah i standard army kan neih khawh nakhnga ding caah Vaurawng zong nih biatak tein cawlcang in mipi a lungthomi le aa ṭangrualmi hmun khat ah kan ṭang khawh ahcun zeitindah hi standard army dirh khawh nakhnga ding caah fund kan hawl lai timi hi Vaurawng nih plan kan nei. Asinain kha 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 zeihmanh confirm tuah in kan tuahmi kha si rih lo. Mipi sinah ruahnak kan hal ta lai i a kal kho dingmi mipi nih mizapi nih an thinlung ah a um a si si ahcun kan kal ṭi lai. Cucu kan kal tik zong ahcun atu i Chinland Council he pehtlai in i peh in cu Standard Army caah cun zeitindah thazaang kan chuah lai. Kap khat lei in kanmah lei kap zongah Vaurawng team lei zong cawlcanghnak kan nei lai timi plan kan nei. Asinain cucu cu survey lawng kan tuah rihmi khi si. Kan hon zeidah a lawh lai timi dirhmun lawng kan conh liomi a si caah hi kong he pehtlai in pupuite nih zeimawzat Standard Army kong ah a van kan ruah a van kan chimh i nangmah zong nih na hmuh ning te kannih Vaurawng team nih kan hmuh ning ahcun one command one budget cun i army a ṭhawng taktak kan neih a hau ti kha nihin ni ahcun kanmah Vaurawng team i kan meeting le kan khurkhuruahnak ahcun kan thinlung ah kan chiahmi a si. I cucaah cun cucu cu zeitindah nangmah nih na hmuh ve ning ti kha ka van in hal. Nang kha ralkap dirhmun na si lo nain a lenglei in dirhmun na si nain biatak tein ralkap he pehtlaihnak advice KKG zong ah upa pakhat dirhmun in Kale Kabaw ah a kan hruaitu pakhat na si ve tikah zeitindah na hmuh ning ti kha ka van in hal ta. Cucu Pu Mawi a biahal hi a ṭha ngai le a leh zong kai kai harh ngai ko la khakha. Le khakha a pakhatnak bik ah cun khakha si ko tu i one one comment mu khakha pakhat tang i va va um lo ah khan cun kanmah khi pakhat nih a va do i zazar khat chung hei do le ka ka lawi cang lai tiah tu i kan Pu Mawn nih a chim bantuk khan mah duh salam in ral va va doh le va va kir lengmang cu a si kho lo le hlan ah khan cun mu le atu tu cu ka kha tihin co council zong cu an van tuah cang le khi khan tu tu i pu puite zong nih a chimmi bantuk te khan anmah pi thei wunci tangah zong an van um lai kakoi wunci zong a van um lai le palik le ralkap ṭha a ṭha taktak zong khan kan kan van nei hna lai le khakhan nih khan mipi hu hu huhimnak a van kan pek khawh hnga dingmi hi cu a pakhatnak ah khan khakha kan lung ai rual i khakha kan kom viar kha kha a hau e tu AAPP nih khan thong kha van thanh le tu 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 zing tiang khan cun mipi pawl sualnak a nei lomi pawl he thongli le zali hlei hi a thah a thah cang hna ti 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 si hriam ai tlai lomi pawl mu sual sualnak nei lomi mi pawl mipi a thahmi hna he thongli le zali hlei kha kha an phan cang e ti si kha kha sein a lak kho lomi kha tampi um lai cun hramhram in tlaih hi a tongmi pawl he thongkul le thonga hlei kha a si cang. Ka chungah khan thong thong chung i a thlak cuahmah mi hna pawl le biaceih lo i thong a thlami hna i thong lei kua hrawng an si. Le teran a pekmi hna he le a pek cangmi pawl hna hi 162 an si cang. Le ka chim duhmi cu khakha pawl i kan pi the tang kha mu khakha anmah SAC le pawl nih mipi pawl Standard Army an si lonak kong kha ka van chim duhmi si. Mipi ralkap kha si loin anmah duhmi policy in khan an kan kalpi ruangah mipi nih aman san ahcun tamadaw anmah an san songbo rengreng ah tamadaw di ami tamadaw di a phah timi kha thinlung kha an nei le ralkap hi kan nu le kan pa an si timi thil thinlung kha an nei. Cun kan nih kan Chin Army nih kan neih hnga dingmi cu mipi tu hi kan nu le kan pa an si timi hi a pakhatnak ah ka kha thinlung khan ka kha i chia hna usih law mipi tu hi humhimnak te kha pe hna usih law sualnak nei lomi zong kha zeititin thla ke ke kan zohkhenh hna lai le a phunphun in mu le ka kha zong kha va tuah hnga dingmi kha si le a pakhatnak ahcun khakha pawl kakoi wunci le pi wunci le pawl nih an van tuah tikah khan rian hi a van kal ve te kho lai. Le tu kan kan Laitlang ah hin a khuate hi 1347 hi cu mipi ralkap nih a humhim dih cang. Khi tikah khan khakha chung vialte mipi pawl kan van tho taktak ah khan cun a bik in atu kei hi Kawl Kawl ah khan ka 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 hei um deuh tikah khan te khuachung a ummi pawl nih hin support he supporting he an daithlang ngai. Khuate lei cu cu an neimi pe te le an ṭam te facang pawl te chiti le pawl an tho le ralkap pawl kha an si kho tuk te khan an support hna. Le rawn i a ummi PDF pawl le KKG le pawl ralkap pawl kan zoh hna tikah khan cun an annih cu thuam le zei zei lo ah cun an buai lo. Kan meithal hi ṭha seh law zen thong i thla ten va va nei u ko selaw timi te lawng kha an buaipi mi kha si ko. Le khen khen hi an duh tuk cang le kha tei hi an duh tuk cang tik tikah khan an kah cuahmah lio zong khan kuan le zen nih khan a dih a dih tak lengmang hna. Kha kha khan nih khan zei ti tin thla Satan army cu kha kha a va si khawh la. Ral ral va va do tik zongah bongbi chung hnol te le sin sin ce phana te nain ral va va do ni ni te na an fen chu mu kawl kawl lei tam deuh khi cu thuam zong tlamtling bak lo kha kha ka chim duhmi cu khuate lei popo nih khan cun an neimi facang ti ti le rawl kha he an pek hna khuachung a ummi pawl he an daithlang tuk rih an nei an chia cu mirum pawl hi khuachung um deuh ah hin an um tikah khan atu tam deuh cu mu kan Laitlang zong khe sako khuachung i a um deuhmi tethe pawl le kan mirum pawl he ka zoh tik hna an daithlang khe an cawlcang tuk lem lo tiah kan ka hmu ram ramdang lei lawng te nih he tiah khan ram thumnak a ummi le Singapore Malaysia a ummi pawl nih he te bawmh lio ah khuachung a ummi pawl tethe pawl he an cawlcang lo bak in ka hmuh deuh rih ko. Khakha tikah khan tu hi khuachung kahdohnak a van um ve lai le khuachung myoting te pu hi tu hi an van thok cang lai le khi chung kan an an him ve cuang lai lo ni ni ka cu an tli ve te ko lai kho ka mo daka an tli lai kho ka mo daka an nei le an chia zong mo kho ka mo daka a phan ve te lai khakha ruang khan standard army kan neih khonak ding ah cun ramleng i sporting long kha zoh loin ramchung hrimhrim zongah khan khakha kan miru pawl he kan ṭhut caan he a si kho a si ti lo. A cheu cu kan support hna ruangah an an kan tlaih lai maw ti zong kha an phang. Khakha a cheu cu khakha an ke a tangka a thomi cu an hei tho ve ko natein a tho duh a tho lomi nih khan an an bia kaa varnak ah kan tho ahcun ralkap pawl nih pei an kan tlaih lai cu an an kan tlaih cu an kan thah ko lai te tiah khan a kuannak kan thei lo hei te ti pungsan nih bia he an chimter mi ka theih lengmang khuachung a ummi pawl kan mirum pawl nan tampi ko an tampi ve ko tu tu i a ngai cuahmah mi pawl zong hin nan tampi ko lai Khrihfabu cio zong hin tampi ko lai CBC USA zong nih a thawh ve ko tu tu CBCNA zong nih a thawh ve ko ka chim duhmi cu Australia lei nan Khrihfabu cio zong zong nih khan ka chim duhmi cu a cheu a cheu khat Khrihfabu nih cun hihi tangka hi hriamnam cawknak dingah cun Khrihfa tangka hi hriamnam cawknak ding cun kan tho la lo hi ti bantuk um le tunai pupu te chim bantuk khan hriamnam cawknak lo zong in daya nga mi pawl mi mi mizaw le daya hliam hliamtuar mi pawl thlopbulnak a tampi a hau rih ko hriamnam cawknak dingah tangka nan pe duh lo hmanh ah ambulance cawknak tal silai cawknak tal an angki le hni puan va va cawknak tal kha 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 cu Bible ca zongah Samaria miṭha pa nih khan a tum hlawm ve ko le kha kha kan hei hmuh ve bantuk khan kha kha zei le paoh kan kha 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 khuachung i a ummi pawl kan mirum hna nih hin le kan Khrihfabu nih hin kha kha biatak tein har harnak le mei khanghnak hi kan tuar rih lo le tu hi ram chungah hin mei hi a khanghmi hi ral SAC nih hin thong 80 hrawng he phan cang. Sakaing Taing hi thong 60 hrawng hi mei hi a khangh cang. Mei khanghmi hna zong siseh a thahmi hna zong siseh an tam tuk cang. Khakha tikah khan myo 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 ting te puai an van um sual ahcun khuachung a ummi pawl zong hi an him ve cuang ve la lo le khi tikah khan khakha na tangka na neih chia ka khuakal hlah a vum ve te lai mu. Cu ruangah a zei le paoh in khakha a tei kha i ko cu tu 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 army le in pu pui te nih khan a chim ko le supporting lei kap in chim duhnak cu Khrihfabu zong nih biak biak biakinn ah hi aw tu Karen ni biakinn zong he Karen ni kayapi nih hin biakinn pawl le RC biakinn pawl le sasa dang biakinn pawl mei hi a khangmi hna le bom i a thlakmi le 46 dawh si cu Thantlang he Thantlang he biakinn hi pakul dengmang kha si ko. Ani nih ai timmi cu khakha biaknak he ka ṭanh ti hi a si ti kan Khrihfa le tlangcungmi nih an kan tei sual timi hi an kan hleh kan le Khrihfa biakinn hi an kan ral. Khrihfa biakinn le hmunhma paoh in kan ral. Kan pastor te zong an tlaih hna. Kan pastor le khi khi tiah kha harnak kan tampi an kan pek mi kha si. Tikah khan Standard Army ding caah cun khuachung ummi ramchung lei zong hi biatak tein kan ṭan a herh ko timi te kha ka van chim duh ta ma kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. Pupui te nangmah seh ka van in hal ta dawk lai cu khawh cu ka hawi le ka van pek hna lai biahal ding kha. Cucun atu Standard Army kong kha Dr. Boy zong nih khan tawi tein update van kan tuah te lai service a tuahmi kha mu mipi kan van i fiang na ding ca. Pupui pe pupui te ka van hal lai atu i vaurawng nih kan thinlung put kha ka chim cang. Vaurawng nih cu hlan kan thinlung put le atu kan thinlung put atu ahcun Standard Army a ṭhawngmi ralkapbu pakhat kan dirh a ṭha cucu biatak tein thazaang kan pek a hau timi kan thinlung put ah kan chiah ka ti cang kha i mizapi he i bawm in mu cucu cu biatak te i kan thinlung put ah si. Le hi kong he pehtlai in kan miphun chungah kha bantuk tete lungrual lonak tete kha a um peng ko nihin ni tiang a um ko hmailei zong ah a um peng ko lai tiah zumhnak kan nei za za kan i rual bal lai lo kan i rual lai ti kei ka zum kho bak lo le kan i rual bal lai lo ti tu ka zumh asinain aa rualmi tu tam deuh kha a biapi i aa rualmi tu kha ṭhawng taktak in kan kal a herh timi kha nihin ni ah keimah i ka hmuh ning kha si. Le cu caah cun cu hlan ah siyung yi kala kan ti khi he chet ti pakhat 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 na duh ning keimah duh ning na duh ning nangmah duh ning ka ti kan i chimchawnh lengmang mi kha nihin ni tiang kan kalpi cang le Chin miphun kan tuanbia kan zoh tikah a hramthok an nihin ni tiang a hramthok ka ti ahcun a dih cang kan kalpi cang nihin kan phan cang kan i rual kho maw kan i rual kho lai lo hmailei te kan i rual kho dih lai maw ti ahcun rual kan duh tuk lai nain za za i rual khawh timi cu a har lai caah atu ahcun ṭhawng taktak in a lung aa rualmi a ṭhawn ṭhawntu hi kan i zuam ding si cang timi hi kan thinlung mi tampi kan thinlung put si. Cucu na pom kho maw? Ka chim duhmi na van fiang lai. Ṭhawntu hi kan i zuam ding si timi kha zeican cu ṭhawnnak nih cun kan miphun a khamh khawh lai timi kan zumh caah a si. Lungrualnak nakin ṭhawnnak tu hi zeitindah kan ṭhawn khawh lai timi hi a lung aa rualmi nih kan hawl a herh deuh ko lo maw ti hi mi tampi nih kan ruahmi si i cu kong he pehtlai in cun ka van in hal ta duhmi si nihin ni ah lungrualnak kan ti lengmang mi hi kan i rual khawh lomi aa rual khawh lomi cu minung kanmah le kanmah kan si caah i huat a ngah lo kan i hua lai lo asinain kan ṭhawnnak ding caah kan tuah dingmi biatak tein kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah thazaang tu kan chuah hi a biapi cang ko lo maw ti kha kan hmuh ning kan thinlung put ka van in chimh mi si cu. Cucu zeitindah na hmuh ning si? Siyungyi kala hi a si ti maw? A si lo si le zeidah timi kha. Ale. Siyungyi kala cu kei cu a cem thlang ka ti. Siyungyi ṭul nawn lo ka ti. Ya te le siyungyi tuah rero i siyung thei caan siyung caan a cem zo. Tu nan rel vekin cak a ṭul thlang. Cun pakhat hma kan hmai kan sawn vivo, hma kan hmailam kan pan vivo ti kha kan hngilh lo a ṭul. 2022 February ni 16 ah CDF hmingpu pawl hmuahhmuah nih kha CNF, CNA tangah One Command, One Control, One Order in kan fe ding. Alan pakhat Ṭawhlai Kala sungah Chin National Flag hrangah tui Chin National Flag pakhat kan ṭawm ding. Amyota tachin pakhat kan ṭawmaw ding, one command one control in kan fe ding tiin 2022 February ni 16 ah MOU kan sign hai. Tuni tu caan ah khami tla kha a ngaingai ah an ra tel vivo thlang. A tuan ah cu khami i telmi kha 2016 February eh 2022 February ni 16 i MOU sign MOU mingthu ti a ngaingai fehpi kha kanmah lawng si a tuan ah cu. Tu cu kan tam vivo kan tam vivo. Cun CNA command nakin ral kan do command pakhat ah kan feh. Khami ratelmi pawl tuthimnak ah CDF Zangiat te Tedim PDA pawl te vek le CNA ah buainak a um dah lo raldohnak ah ral voi tam tuk kan do tlang tikah buainak a um lo. Cun hma kan hmai kan fe vivo Lailenpi ah Rezua ah Bungzung ah Rih ah hmai kan fe vivo. Hmai kan sawn vivo, sanit cia vivo. Tu ṭum tai ngen ah cu iangtin kan feh sal thlang ti le mah group tete a hlan ah cu CNA thawn CDF thawn kan mix she i khatin tasi tasu kan phuai sal. Tu cu khami tla kan lan lala thlang. Mah tasi tasu takhuai a lei in sising i vekin khana sicawng hmu sising i hmu nih i biuha a suai vekin hmai kan nor thei a sin kan thleng thlang. Standard Army dingnak dingah lungrualnak a ṭul lo tin cu kan rel thei lo ding a ṭul thotho. A ṭul vekin cak a ṭul. Cak dingin cu tu ah voi tampi kan relmi CNA a cak lo le midang nih zianghman tuah thei kan nei lo. Mah ayi chin mah quality in thil ti theimi pakhat hmanh kan nei lo. CNF CNA a cak le tu i mitui ka relmi One Army tiang kan thleng hrih lo le hman One Command kha cak takin a fe ding i Standard Army hrangah tla kha cak cak a ṭul i khati lawng in kha shit kan kai vivo thei ding. Tu ah kan zuam dingmi cu Standard Army hlan ah One Command, One Command ṭhe ah One Army, One Army ṭhe lawng ah kha Standard Army kei cu step thum in ka hmu. Tu ah One Command kha pungsan a paw vivo thlang. Pungsan a paw vivo thlang. Raldonak ah tla a santlai vivo. Kan hmang thei vivo thlang. Raldo tlang tam vivo. Command pakhat thuai ah kan fe thei vivo thlang. Khami ṭhe in kha CDF le CNA kha One Army tiang kan zuam hmaisa a ṭul. One Army kan ngah hnu lawngah Standard Army kha a kai sal dingah kei cu ka ret. One Army hlo in One Command hrangah tla seh, One Army hrangah tla seh, ralthuam le sumpai poisa tampi ṭhawng ngaingai cak ngaingai a ṭul. A ṭul. Khakha cu dun tuah in a fehtel thotho i direct standard army kai ding in cu a har hrih. One command cu metria one army kan si thei sal a ṭul hrih. Cu one command ding in hi thei tawp kan suah vivo i tu cu pungsan a chia vivo thlang kan tam sinsin thlang. Nan khami ah hman kha one command ding in kha tamtak phuai tamtak cu remawk that ṭulmi a um. Piupin piong le i muanman tin na yang kim ti hmaisak a ṭulmi kan um lai. Tin kha a fiang thei pe maw? Pu Mawi. Mm, mm, mm. Fiang fiang fiang. Si, uh, atu cu na hon chimmi kha kan van i fiang tuk pupui te. Uh, one comment in a van i thok lai i khati khan atu i standard army kan hon timi cu kha kha a van i pehtlai dih ko. Le atu kan hon chimmi atu kanmah Vaurawng nih kan thinlung ah kan hon chiahmi cu atu Chinland Council nan van dir i uh, Kakuai wan ci ṭhan ah tang i one command i one army a van dir i cu i standard army a chuah khawh nakhnga ding caah khan zeitluk in dah thazaang kan chuah khawh lai timi kha kan van i target mi kha a hon si. Saduhthah kan ti lai cu. Saduhthah saduhthah kha si. Kha kha kan van chimmi tu kha si. Kan i lawm taktak. Kha Pu Van zong siseh, Pu Van nangmah seh, Pu Puite zong, Salai Khin Maung Thin zong biahal na duhmi zong siseh, na siaherhmi te van hal hna law. Caan na van ka pek la kai lawm. Hal ding ka nei lem lo ria. Tu zarh chung hi cu ka dai ko rih la. Oh. Kai lawm ai Pu Mawi. Siseh, diary ko ne na inn remhnak na ba deuh ko hi tu hi. A lang hla cu kan bawm kho ṭung lo la. Ah, Dr. Boy, Pu Alec nangmah seh Dr. Boy hi cu ani hnu deuh ah update zong kha van kan tuah pah lai i survey a tuahmi kha. Pu Thawng hi cu ṭhu ti rua lo. Na Pu Thawng na siaherhmi hna um maw? Siseh Pu Dr. Boy nangmah seh. Uh, si pa moi kai lawm. Si Pu Puite, Dr. Salai Kim Maung Ting nan cungah kan i lawm tuk. A biapi taktak mi ṭuanvo nan i khinh i atu ah a har taktak mi kan miphun nih herh cemmi rian nan kan ṭuanpiak cuahmah caah khan upatnak zong kan in pek hna ti kha van chim ta ka van duh. Le si atu i kan van chim cuahmah mi Standard Army timi hi Vaurawng nih khan kan thiam tawk tein kan i Vaurawng hi i systematic te a kalmi phun kha kan i cu kha tiang tiang kha kan i cu ki kan hmuh phak mi ka si ve lo kan i cu mipi leikap khin thazaang kan chuah khawhnak hnga ding i i blind blind ngai in blank ngai in tlang au mi kan si. A hram thok cem in tlang kan rak au zong ah hin CDM pawl hi an rak hrem tuk hna i kan zaangfak tuk cucaah cun hawikom tete hi tangka thawh hna usih law CD, CDM a kan ven piak khotu kan ralkap a bik in CNF CNA hi hriamnam tling dawh an neih khawh nak hnga tiah khan kan rak thok i kan kal i tu tiang hin kan phan i mi tete kha mipi thazaang chuahnak thawng in tu tiang kan phan le atu ah hin kan van hmuh kan van hmuh fiang ngaimi cu atu KIA te hna Shan Brother Shan Nginawng te hna Brotherhood te hna cucun KNDF te hna KNU le anmah zawn cio khan AA atu i a bikin ERO pawl hi anmah ṭhawn tawk in an ṭhawng ngai cio hna i i kannih Chin ralkap hi Chin miphun ralkap hi atu ah hin an lakah hin santlai lo bik hriamnam lei ah santlai lo bik kan si ti hi kan hmuh ning si. Cu tikah ziah ramleng ah minung tampi zong rian kan ṭuan ko. Cucu ramchung zong ah khin thazaang chuah duhmi chuah awk tampi neimi khi an um ko. Tihin kan ralkap hna nih an nunnak an pek ve ko, an thisen a luang ve ko, an ral zong ṭha ve ko, an ngam zong sang ve ko. Ziah hawi dang ralkap phu pawl hriam a bik in hi hriamtlai phu pawl tluk tluk lomi a tluk kho lomi dirhmun ah hin kan dirter hna timi kha pasal kan si lo maw kan min i chal hna sih kan min fak cio i chal hna sih law standard army hi neih an hau cang tunai pu pu pui te van chim bantuk khan a system a process pawl kha cu kan nih cu kan kan thiam mi si lo le ka cu anmah nih an tuak ko lai kan nih kha cu fundraising kha an herhmi tangka a bikin down payment ka nei ti le mu tangka tampi a dih dingmi si Chinland Club zong an kawl ko lai CNDCDF zong an kawl ko lai kha cu asinain kan nih Vaurawng tu nih cun mipi mipi thathawhnak le mipi nih a ka rian ve hrimhrim a si tiin zaanghlei van cawi deuh i kan ralkap hna miphun dang ralkap hna nih an zohchuk hna hnga lo ding anmah nak santlai lo tuk an si lo nak hnga ding tu hi i zuam ve hna u sih timi hi kan saduhthah a si. Amah belte mah kha tawlrel kha a foimi khi a si lo tikah khan Survey kan tuah tuah hin survey kan tuah i minung thongkhat thonghra nih hin dollar 2000 ka thawh bak lai a timi pledge a tuah khomi an um khawh a si ahcun tlang kan au lai kan ti. Nain minung thongkhat tel kan tin lo lam ah khan cun khi au a phu hnga lo kan ti le minung thongkhat hrawnghrang tal cu pasal ka si lo maw hi tluk in kan ralkap hna hawi dang ralkap hmai khap lo i mithmai zoh bu te i an um cu a si kho lo ati atimi paohpaoh dollar 2000 kai ring ve ko la hi atimi minung thongkhat hrawnghrang tal hi ai bia i kam khomi kan um hnga maw ti khi si. Le cu cu tu hi ka van aupi i thongkhat hrawnghrang hna nih respond an tuah si ahcun biatak tein tlang kan au lai i hlan lio bantuk khan dollar minung thongkhat nih dollar 2000 ceu kan thawh ahcun 2 million a si lai i 2 million hi a zan nemmam lo atu Standard Army ca kan cun asinain kha cu down payment kan ti i a hram a mei kaunak a hram thoknak lawng khi a si ding a si kho ding mi si ti kha kan nih cu kan i fian ning mu kha rawng te kan nih cu a te sei kha kan theih mi si lo i a process zong kha kan thiam mi zong si lo asinain mipi lei kap thazaang a chuah khawh deuh nak hnga ding timi kha atu i kan van aupi mi khi a si. Kha mipi zong nih an kan theihthiam dingah kan duh i cun hika kan ral kap taktak hna zong cucun hika council lei rianṭuantu hna zong nih khan kan nih hi cu blank ngai in balai ngai in common sense in kan au mi kha si. Taktak a simi kha cu kan cu kan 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 thei taktak lo le atu tiang vei ah khan survey tlawmpal kan van tuah mi kha um le respond hi tuah thu hna seh ti kan duh ngai. Anan an tuah rih lo, an tuah liam tuk rih lo, kan au cuahmah rih ko lai i ka hin ka van langhter lai i hi hi percentage tu khan mu percentage in le ka hin tin hi Standard Army kan ngeih khawhnak hnga dingah a hram bunhnak down payment kan ti lai cu dollar 2000 a thawh kho dingmi minung a tlawm bik 1000 kan i kawl a hau i nai tel khawh ve le tel khawh ve lo ding na dirhmun rak langhter ve tiah kan ṭial. Kha khan atu tiang tuzan tiang ah hin minung 95 nih survey hi an phit, response an tuah. Cu chungah cun yes a timi hi 74 an si. Cucun ah ka si kho lai lo a timi hi 10 an si. Cucun hawi an hawi an ti cio ahcun kai tel ve ko lai a timi 11 an si i um ding cu 85 85 nih yes an ti tinak si hnga le minung 10 10% nih hin a kei cu ka si kho lo an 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 ti hin an langhter le atu ning a si hen cun vei a phimi kha respond a tuahtu kha kan tlawm rih van thei hna selaw minung 100 ṭhawng cu an van si cang i hi hnu zarh khat hrawng hna kan van au rih minung 1000 hrawng hna yes a ti kho dingmi kan um a si ahcun kan au taktak lai i dollar 2000 cio kha kanmah Vaurawng team nih a hmasa cem ah kan thawh lai. Cu cun nidang zong nih khan an van thawh cio lai i mah kha khan 2 million kha kha a bik in atu i Chinland Council hruainak in CNF CNA sinah khan kan phakter lai mah kha khan mah kha kha Standard Army ca i herhnak ah a hram a hram thoknak ding ah khan an hman hnga timi khi saduhthah khi saduhthahnak vial kha sawsawh khi si rih. Ka cu hawi dang AA te hna KIA te hna KIA nih khin kanmah kan hmun keimah pumpak hmun si ngakchia zoh un a kan zoh. AA nih khin cun zeiti a kan rel lo. Mu cucun ka dang zong ka dang nih khin cun tikhin anmah an kan vei ko le hihi ralhrang do mi cio cio cu kan si ko. Ral kan an tei poh kan i lawm. Asinain khi kanmah ralkap phu dirhmun khan ngakchia bantuk an kan zohmi nih cehken hau kan ummi te hna cun kan ralkap phu hawi dang nih zei pipa in kan rel lo pi te hna zong hi meithal ai tlaihmi cio cio mi hmai kan khap lo ningzak deuh zong kan si cawl ve hrimhrim hna usih ti kha kan team kan kan i thlirmi bia cu si kha cu vial cu si se update pakhat te ka hen ka van tuah ta lai. Siang Peng Ling Salen khua sinin Taingen kahdohnak hliamtuarmi hna ca tin dollar 100. Cucun Nawl Mang Lian Thantlang sinin dollar 50 atu cu update a vang lutmi atu rak lutmi si. Kut benghnak he lawmhnak langhter hna usih. I lawm tuk ee. Cu vial cu si kai lawm. Hoi ṭuan lo lio ṭuantu kan timi hna pawl an si. Tlang tar i tlang kan au lo lio i phaisa thomi hi cu hoi dinh lio zong ah ṭuanmi kan ti hna i kan i lawm khun taktak mi khi si. Siseh Pu Thawng, nangmah seh, Pu Puite zong siseh, Salai Khin Mawng Ṭhing zong siseh, biahal na duhmi tete hal khawh si. Caan kan nei rih hi. Pu ka lawm. Sorry se tuan deuh kha vei ah ka zung ka vun zung ta le ka lawm. Khi Dr. Bawi nih a van chimmi kha kan van theih dih cang le Pu Puite kha Dr. Bawi a van chimmi pinah khan van pe in biahalnak tawite ka van tuah ta duhmi hi chan chan ralkap ṭuan cang si i tlangcungmi ralkap kan dirhmun ralhrang dirhmun 90 99% cu na thei tiin kan ruahmi na si. Le hi he pehtlai in atu i Dr. Bawi nih a van chimmi kan saduhthah Pau Rong nih kan saduhthah kha kha si kho si lo ti kha kan van duh ngaimi si i kannih nih cun a lang in kan i thei kho hna lo i kannih nih hiti kan tuak kan hei tuak ning ahcun atu vei ah kan ralkap pawl iPhone kho tawk nangmah zong na van chim chuahmah cang i iPhone kho tawk kha tampi nan fun cang. Kha chungah khan a lang in kan i cawn ning hna cun hriam hi nan ting deuh rih lo ruangah hin kan thazaang hi a ṭhawn lo si ko lai ti hi kan ruah dawmh hna. Kan ruah dawmh ning hna cu mu le hriam hi tlamtling deuh um selaw an thazaang a ṭhawng bak ko lai. Cun Chinland Council zong cu nan van kalpi cuahmah i a van tlamtling cuahmah ko lai ti kha kan zumh. Chinland Council tlam a van tlin lebang hin cun nan van na funtom chinchin lai i hriam zong hi tam chinchin in nan herh lai i hi dirhmun kan van phak khawh cun kan ralkap pawl hi mi nih vei ah phundang kan chim si si ahcun zohchuk lo dingin mi nih van ngaih lah ve dingin kan dir kho ko hnga lo maw timi kha a lang in kan van i cuanh ning hna si i a zei khom si ah vei ah Vaurawng nih hiti siduh kan thahmi hi phaisa lei hi kan chambau ruang a si men lai tiah kan ruah i hi phaisa hi ramleng lei hin tlamtling khawh um sehlaw atu i ramleng lei nih kan van saduh thahmi hi ramchung lei nih nan kan tuahpiak kho hnga maw timi kha a tawi deuhnak in van fun ko ning la mu. Hihi tlam a kong the na kan phaw piak kho hnga maw timi ti kha ko van cawh chih ta cun ti te kha ka van hal ta duh pu pui te kha. A tuan ah tui nan khuakhannak nan ruahmannak nan tuahmi kha ka fiang lo rua a si. Tuah tengteng ding thil mi si khakha thil si. A hramthawktu nan si ruangah tla vaurawng par ah ka lungawi. Kawl sak a pung a um. Let thei sei daw let let thei sei daw let thei na an ti. Minung cu kanmah kan tuar lo le dai ten kan um. Ramsung ramleng ah milian tampi an um. Tuni tu caan ah kan Chinland kan Chin ram hrangah iang an tuan. Iang an tuah. Anmah nih tuarnak an nei lo le dai ten an um. Milian tam tak tla anmah nih tornak an nei hmaisa lo le ram le miphun hrangah tiin iang hman hnaṭuan an tum lo, ram le miphun hrangah pek an tum lo. Tu ah Vaurawng nih hramthok nan tum a ṭha. Hlawhtla hlawhtling tengteng ding in kan zuam ding. Kan zuam tengteng ding. Ramsung ah tla ramleng ah tla mitu i ka rel vekin Kawl ralhrang hnen in harsatnak an tong le hman kha na tinak caang an thei lo. Hi kan Chin ralkap a cak a ṭul. Mitu in nan rel vekin Kachin anmah ah Kyausing, Sui, tam tuk a suak. Anmah in an nung thei. Cuti vekin Shan Karen nih Karen lam ah Sipuai lancawng ṭha te a um. An cawm aw thei. Yakhain an milian pawl ramdang i um an milian pawl nih theitawk an suah thil dang i an poisa hawlnak cu tuzan ah kan rel lo ding i an milian pawl lawng si loin ziang ruangah KIA ah meithal kan nei ve cio cio AA nih an nei kan nih CNA nih kan nei. AA nih cu tuan lam ah an phurtlung thei kan nih CNA nih kan neimi pawl tu ṭhalpau dothlennak lawng ah kan phurtlung thei cumi hlan hmuahhmuah kan phurtlung thei lo. An nih cu meithal phurnak ding hmanh ah kha an phungki pawl tiang nih ṭuanvo an lak i an phur. Kan nih pastor nih kha lamlam kha an ti ve lo nasa. Tu ah biaknak bu lam in tla siseh mipi nih a cheuhra cheukhat zong in tla siseh ti ding hmanh ah a thiang lo ti duhtu kan si. Kan thinlung hrimhrim ah a bang aw lo tuk i tu ah AA tla siseh, midang dang tla siseh, kha pawl thawn zo ah a niam bik vek ah kan cang. Tuni tu caan hmanh ah kan mipi hrang kan mipi ralkap hrangah theitawk kan suah ding ti tu hi tu tu kan ram nih a poimawh bikmi an si. Ka rel sal ding Chin million pali nga lawng hmanh nih ralkap cak tuk standard army pakhat din suak thei ding in in bawm thei si an cangvai duh lo ruangah a si. A hramthoktu hi ramdang i ummi ramthumnak ummi nih nitin nan hnaṭuannak ihsin nan hmumi tete in hram nan thok la la ringring. Ramsung milian pawl hi ningzaknak cangtla an thei lo ka ti. Cun ralthuam aman ralthuam cak a ṭul. Ralthuam cak a ṭul. Minung pakhat ralkap pakhat nih ralthuam pakhat nei a ṭul. Nei a ṭul. I tu hlan i kan thinlung vek si le cu ralthuam a biapi lo minung minung a cawl ding ralthuam a cawl lo ding ti raldo kan si tu tu san mino pawl cu midang nih ralthuam meithal an kai le kai ve an duh minung cawl i ralthuam cawl lo i raldo ti vek sanit kha an hngak thei lo. Ralthuam kan cak a ṭul. Chinland Council ah poisa a um i Chinland Council i himi One Command Thuai Army Chin ralkap kha kan cak a ṭul. Kan cak vivo le hmai kan fe vivo thei. Cu ruangah kan mipi hmuahhmuah nih theih tawp suah i tu in nan thil tuahmi kha mipi nih dinpi ding in kei cu hi nai sin kan mipi ka sawm hai. Ka sawm lawng si lo ramdang um ramthumnak um kan Chin mipi lawng si lo ram sung i kan Chin milian pawl hi nai sin ka sawm dai ten um la u. Hi dothlennak kan neh le kan zate hrang a bikin kan milian pawl nanmah thotho si a hlawknak le a par tlantu ding nan si ti kha hngilh hlah u. Ṭawhlan i a ti, ṭawhlan i sikdat, miuchi sikdat nei ding in hi nan kan lo sawm ai. Hlawhtling tengteng ding in hi hi kan zuam cio a ṭul. Kan zuam cio a ṭul ti kha ka pe thei tawk sisela ka lungawi. Ṭha tuk. Ṭha tuk na lawm tuk. Pakhat te Pu Moi zilo mi mi sau la lo zilo ah Salai Khin Mong Ting kha pakhat te news na vang kan chimh do mi kha kan hal te la tiah ka van ti mi lawng te si la kha chung khan na vang kan chim dak maw si lo la ka van ngaih manh lo si sual maw BGF pawl le ralhrang pawl an i pehtlaihnak hi cah dawh dang phun in vei ah media pawl ah kan van hmu i makha thil hmaan si maw na van theih khawhmi si el maw khi vei i Karen ram i BGF pawl Min Aung Hlaing kuttang i rianṭuan tawnmi pawl kha te kha ka van hal ta duh tawinak tein no pit. Aw tu kha zahan i news update ah khan cun tu i Karen ram i a ummi anmah pitu sit lei ka bia a tangmi pawl bu bu mu ci so so chitu timi kha anmah Kawl Kawlram ralkap huhimnak lei in ai tel pekmi kha atu atu cu ka ka le khan koi um ti la lo ee nanmah SAC Kawl ralkap pawl nan kan pekmi tangka zong ka la ti la lo ee a ti le zahan kha bu bu hmu ci so so chitu le ralkap pawl kha tattat tein an chuak ve cang timi kha kan van theihmi kha si le atu tiang kha kin cun anmah Kawl ralkap pawl he atu sian nih hnatlaknak an van tuah kahdaihnak an van tuah tikah khan Kachin lei le Karenni le Yakhain lei pawl hi cu biatak tein an van tho ve ko. Le tu hi nikhat hnu nikhat sakhan an lakmi zong a tam ngai cang. Atu Sakai Taing zong cu tu hi an kah cuahmah ko. Anmah PDF bak nih nih khan si ko. Le atu hi Kachin pawl nih hin biatak tein thazaang kha van la le ka kha a khat lei in le Kawl pawl rak rak pawl nih hin atu i hang hangking sa cho an an hei te le mu January ni 12 i an sa cheu kha hangkin sa sa cheu kha an an chu phau duh rih lo tikah khan anmah SAC lei nih khan rak rakam lei nih mu mu ko lei hna khan an van kah tuk tik hna khan ka kha tu hi cu an ai kha puang ve cang. Ka kal chungah khan cun annih cu Yakhain ram lei deuh le Palewa lei deuh kha an cawlcang mi ka si le PDF pawl hi biatak tein tu hi an cawl ngai ve ko. Anmah Sagaing chung zong an siseh, Magway chung zong kan siseh an cawl ngai ko timi te kha tlawmpal tein kan van chim duhmi ka si kai lawm. Na lawm Pu Moi, na lawm kha. Tha tuk. Siseh, tuzan a kan rak zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Kan pu le kan u le kan hawi le nih bia an kan ruahmi ṭha taktak. I kan caan hi a donghnak lei ah kan kal pah deng cang i thaizan ah thaizan ah hika hmunhma a rak ṭhu dingmi kha KKG President Zabawi Thawng cun Pu Solomon Thang Ding an si lai. Hi atu i tuzaan i kan ceihmi hi kan tlangtar si ko. Tuzerh chung paohpaoh cu a rak ṭhumi paoh nih zeiti bantuk in dah one command, one army Chinland Council nih a dirh tikah standard army kan dirh khawh lai. Zeitindah kan ralkap hi kan ṭhawnter hna lai. Ralkap bu ngan kan ser lai i ralkap kan neihmi hna hi hriamtling tein zeitindah kan pek khawh hna lai timi kha tuzerh cu biatak tein tlangtar in kan au lai i kan kan au lai i hmai zerh zerh nawl lei Chinland Council biatak te an hon dir i acozah rianṭuantu tete thanhnak an hon tuah hnu in zei bantuk in dah kan i sersiam lai timi tu kha kan cawlcangh ning kha a hon lang te lai. I kha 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 kan hngak cuahmah mi kha si. Ramchung lei Grong lei Chinland Council nih acozah an van ser lai i vuanci cho an than an van than in rianṭuantu te an van than in ṭuanvo neitu tete an van than in khan zei bantuk in dah kan ralkap kan ṭhawnter lai timi kha batak tein atu ah kanmah vaurawng lawng kan si lai lo hi CBC zuat e ramkip i biaknak pohpoh zong nih Chinland Council i one comment tang i ralkap a ummi hna caah ṭhawnnak ding caah batak tein thazaang chuah an i tim cio an i tim cio kanmah vaurawng ṭim le mipi zong kan i tim lai i biatak tein kan dir hna lai ti kha van chim i thaizan kha philh hlah CDF KKG President Zabawi Thawng cun Pu Solomon Thang Ding CNF CNA kan ralbawi ngan an si lai ti kha thawng ka van in thanh hna. Asia cu a donghnak le kan kal lai i update kan nei maw update kan nei le update te lawng kan van pek lai i kan neih lo si ahcun donghnak biacah kha kan hawi le kan pu le sin in kan van ngai lai. Siseh, Pu Mawi kai lawm update update in kan hlen. Ka sia herh tuk mi te. Okay, ka hleng ko. Puite nih Puite nih a van kan chimmi kan motor motor khal pawl motor mawng pawl kong a chimmi kha a chim ka tein atu tiang ka ruat peng. Mah tluk i kan thi kan lo lio le mah tluk i uh, rethei taktak i kan um lio ah mah cucu a bawmchantu lei si lo i phunzai lei an i lak kha a poi taktak si. Nan chungkhat cio kha rak chim hna u law motor he ai naihniam deuhmi paohpaoh kha cu Khatakhan rak um ti hna hlah seh ti kha hong kan chimhpiak hna u law ti kha ka duh ko ka vai ka van san tuk bia mu a poi hi ka ti tuk kha ma vial se Pu Mawi. Okay. Se update um lo si ahcun. Yeah, okay, ka update update cu ka nei lo nain survey kan tuahmi kha a har bak lomi si voikhat te click kha si ko. Le mah hi update click timi hi America hna cun an i rep tuk review an tuahmi khi kan zoh cio thil cawk kan duh zongah hi bantuk nih khin minung tampi caah thil ṭha chuahpi thil ṭha mi tuah cia lawng bawh i mah nih thil ṭha chuahpi lo hi thinlung reprai nei lomi kan si i cucaah thil ṭha kan duh ahcun thil ṭha a chuahpitu a cotu sinak in a chuahpitu si a ṭha deuh. Survey te hna kan tuahmi hi kan tuah hrimhrim lai timi direct in kan i kauhmi si lo. Zeidah kan lawh kan thinlung kan i dah phiahnak khi si. Cucaah mah kha survey tuah kha rak tuah u. Mah kha zeihmanh a har lo kan van tar lengmang ko kha. Mah kha khan ah ka si kho lo na ti ka si kho lai lo ti ka si ko. Ah ka si kho bak lai ti ka si kho lai ti si ko. Ah hawi tuah ning tia hawi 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 nih an ti kan ti ve la ma te ti kha kha pathum option pathum ah khan pakhat te kha click law kha kha kan nih nih cun kha kha kan rak rel mi si. A har bak lo mi si. Hi vialte minung a thong nih kan zoh le ho tu ah hin zakhat hman nih kan tuah a phi kan pek lo cu kha bantuk lungput nih kan cu ral cu kan tei bal lai lo kha bantuk mu a pian bak kan cim kha bantuk tluk a chong tama khi mi nih tuah hna sala khi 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 mi kut rul tlaih ai tim mi lawngte kha bantuk survey hna kan tuah ko i a phi lo mi kha cu mi kut i rul tlai mi timi khi tu tapa le muai phan le timi kha kan si cang ko na cu caah cun survey ka rak tuah u lama na tuah mi kan tuah mi zohchun khan a hi cu tuah awk a tlak ko a hi cu ti a si ahcun khakha hmailei ah khan hi kan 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 hruaitu hna pawl hnatlaknak te khin tuah te ding si hnga atu hi cu ruahnak kan rak ruahnak kan lak chungnak kan hmuh kan lak chungnak lawng te si cu ahcun van tuah cio ti kha ka van chim ta duh kai lawm. Ṭha tuk. Asiahcun Salai Khin Maung Tin ka van sawm lai i tuzaan a donghnak ah mipi sinah mizapi sinah na siaherhmi bia van chim law cu khawh cun Pupui te nih a van chim lai i Pupui te nih donghnak thla a kan campiak beh te lai. Sale a donghnak bik ah ka van chim duhmi cu ziah sian sian pawl ngi nongtung phaw pawl he an ṭhawng ti timi hi ka van chim duh ta ve ve mi um le sian kanmah kan Kawlram ah hin tu hi kupai ucho khun a ngahmi hi khua ruk hi an si. A pakhatnak ah Sian hi panga bak nih an lak khawh. Cun Sagaing tlang ah hin Naga pawl kan si. Sian ah hin a lami pawl hi Danu Kupai Ocho Khun de ta hi Pinte ah myo ah khan a um. Cun a pahnihnak ah Kukan Kupai Ocho Khun a lakmi pawl hi atu hi MADA pawl hi mu lo lo kai a ummi pawl khan an si. A pathumnak ah Po Kupai Ocho Khun dei te ta pawl hi hu hu pung ah khan an um le atu i zahan ah khan PA PNLA pawl kha an lunghring le kha kha anmah Kawl hleng kan cun Kawl rakap pawl cu an na kah rih lo. An na kah rih lo natein PNLA pawl an ralkap pawl hriamnam pawl kha Kawl ralkap pawl nih khan an va chuh hna le tu hi Sianpi Tawngpai ah a ummi pawl Po Ku Pai Ochok Khun de ta pawl zong he an an buai pah cang timi te kha ka van chim duh ṭhan cun a panganak ah sorry a palinak ah Sianram thotho sala Palangku pai Ochok de ta timi hi Namsam khua khan um le kha zong kha mipi ralkap nih khan an lak cang. Cucun a panganak ah Wa Wa hi cu an nih cu de ta timi khan kha kha an ti lo le Wa Wa ku pai Ochok Khun Taing tin khan an ti le kha zong kha Sianram thotho ah khan um. Le zia zia tihin sian sian ngi nong tung pho ye zia hei tihin an chak nga van ti ti khan cun anmah lokain pawl le nangsam pawl mu palong pawl an tang ve tuk an miphun hrimhrim nih khan an ṭanpi dih hna khuachung a ummi pawl hrimhrim nih khan an herhmi thazaang kha biatak tein an pek hna kha kha ruangah khan si. Lai cun a panga a paruknak ah Sagaing Raing a ummi Naga pawl hi Kupai Ucho khun data cu an ngah ko natein lasi le he na yun myo deuh hrawng ah khin kha kha an um ve hna le an nih lek cu hi tluk tein an cawlcang kho ve rih lo le kan nih kan ram hi Chin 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 pawl kan ram hi cu zoh tikah khan kupai Ucho khun hi kan kan nei rih lo cun kan sipuazi zong kha hi tluk in cun a ṭhawng ve rih lo natein kan lung ai ruang ngai ko. Atu thalpau dothlennak ah hin biatak tein mual he a kal ka ka an cung zong ah tu ramchung ram ramleng ummi pawl tete a bik in ramleng a ummi pawl nih biatak tein kha kha Khrihfabu zong sina sa pumpak cio zong in tangka thawhbul nan rak thawh cio ruang kan si. Cun a pahnihnak ah kan kan ralkap pawl hrimhrim hi an nunnak pek in ai pe ve bakmi an si tikah khan Surrender Army hrangah khan cun an thuam ca zong a herh lai, zinkuan ca zong a herh lai. Cucu pawl hrang zong ah khan pumpak in ralkap ai thawhmi hna pawl ca zong ah khan ka kha ka van chim duh ṭhan. Cun a donghnak ah ka van chim duhmi cu khuachung a ummi pawl hi tu hi Sian-ngi Nawngtungphaw an caknak cu anmah khuachung mipi nih hi an dirkamh tuk tik hna kha myo myo ting ṭehpuai ca ding hrimhrim ah khan khuachung mipi ralkap mipi nih khan an dirpi tuk hna ruangah khan an ṭhawngmi khi si ko. Le kha ruah atu atu kan nih zong hi khuachung an van lut ve te lai le khuachung mipi nih khan biatak tein nan dirkamh hna cu a hau lai timi te kha a donghnak ah khan ka kha ka vun chim duhmi si. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Uh, update tuah ding kan nei maw? Hika comment te kha ka van hmuh pami te kha um i ho. Update te kan tuah law cun ka te ka som lai. Iman i van tuah ning law. Pi Thluai Nawn nih hliamtuarmi hna caah tiin Sailo nu sinin nan rak kuatmi cucun Sayama nu Khuang sin nan rak kuatmi kha kha an rak kan rak hmuh ko timi kha update tuah ka van duh le si hliamtuarmi ca hi cu pumawi van chim tawn bantuk khan zeitik poah ah open peng si mizaw zohnak atu nai taingen thawng hrang zong ah khan minung tampi hliam an tuar i nunnak zong a liam tampi nunnak zong tikhan an liam hliam zong tampi an tuar i khakha atu bantuk te i nan van thawhmi hna hi an i thlopbulnak kha si ko ho hlei hmanh an um lo kanmah kha a donghnak minung kan si ko kanmah pin ah hin cu Pathian lawng a um ho hlei hmanh kha bawmchantu kan nei lo nanmah a van thawhmi tete hi nan si ko kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka van duh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Siseh, siahcun pupuite nangmah caan han sel a donghnak mizapi sinah na biacah duhmi chim siseh law, cucun donghnak ah nangmah li, nangmah nih thla kan campiak law cuticun tuzan kan caan hman ning kan donghter lai. Colh in. Ole. Kan mipi beidong hlah u kan nei zik thlang. Kawlram pumpi cu ka rel lo. Chinland hrangah tam a tang nawn lo. Kawlram pumpi kan neh hlan ah Chinland cu kan neh ko ding. I mipi kha tha thlah lo ding in hi nai sin kan lo sawm. Tuah kan nih Ri Myone CDF Hualngo ram nih kan kilkhawinak cu tuah ra tlawng u la nan hmu mai ding. Kan nih cu kan luat lat zo, luat mioh nemi kan cang zo. Kha vek hin Chinland pumpi luat mioh nemi a sinak ding hi rei a um nawn lo. Khuapi Myohci Ku Myoh a um Palewa le Thantlang siar lo. Khonamyuh a tang kha lawng kha lak ding kan nei thlang. Amah belte khan a ka rel ding. Kan myuh kap kan siang lo tivek pawl kha um nawn hlah seh. Kan nih myu cu kan thu loin kap kan siang lo, a kapmi cu ral vekin kan lo zo ding ti ve kha. Hi Kawl ralhrang kan do duh ngaingai ruangah maw, do duh lo ruangah maw, khavek thinlung kan neih le cu kan neh har zet ding i khavek thinlung um loin hi ralhrang hi a pi tat in kan do ding kan neh zik thlang. Mipi tha dor lo, nan tha thla lo kan neh zik thlang. Tam a ṭul nawn lo, tam a ṭul nawn lo. Cumi hrangah ramsung ramleng thei tawk kan suah cio ding, nan suah cio ding. Ramsung ramleng ihsin nan neimi thilri sumpai nan neimi ei in nan thawh vekin kan nih a dotu nih kan ṭawan kan hlen ding, kan mawhphurhnak kha ṭawan kan ci ve ding. Ti kha hi nai sin mipi ka ca duh i tuzaan i kan relmi Stranded Army pakhat dingnak dingin tla kan zuam cio ding. Khami kan zuamnak dingah hi a min Chinmi thinlung tete kan hlon ding, ralkap ṭha kan din suak ding. Kan nih hrangah kan Chinland hi maw ruat fiang ten ruat ula. Kan lu in in dirtu an um, kan kelam in dirtu an um, kan zaklam in keutu an um. Khalam khalam ah kan nih cu kan bungyantu kan ralpi Kawl ralhrang lawng si loin lulam ah in dir, kelam ah in dir, kan ban in in dir, in dir buaitu tampi kan nei cia ti kha mipi nih kan hngilh lo a ṭul. Theitawk kan suah ding. Gong ka suai, a mi ka suai, bia kaih a phunphun bungyantu Kawl ralkap le kan nei lai. Khami tikah theitawk kan zuam ding, theitawk in mipi tla kan zuam cio ding ti kha nain kan lo sawm duh ai, ka lungawi. Kan i lawm tuk. Asiahcun Pupuite nangmah nih donghnak thla kan campiak law tuzaan kan caan hmannak kan donghter lai. Thaizaan caan hmangtu ding ka chim cang. CDF KKG President Zabawi Thawng, Pu Solomon Thangding, CNF CNA kan ralbawi ngan an si lai ti kha ka van thanh ta ṭhan. Nangmah caan set donghnak thlacam ding kan sawm. Thla kan cam pei. Lalpa ka Pathian tukin zingah hun duhawm tak min pe a he kan ram Chinland tana hmasawnna turin thu soihona hun kan nei a. Lalpa kan thusawi te kha thu a ral loin a tak rawn thlen tir ang che. Kan thusawina eng atang Lalpa kan mipui tena har chhuah nan nei a, he ramin a chan a ngaihzia le he ram tuamdam nan mitinin thazaang kan thawh leh theuh theih nan le lungrual taka hma kan pen a Lalpa kan ramin a zalenna a hmu a, he kan Chin ram hi Lalpa i ram zauna tan i hman zel thei nan tukin zinga kan dil che ni. Kan hun hman tawh zong zong ah harsatna manganna awm lo min kai hruai lawm thu kan hrilh che a, naktuk laman hun hman tur pawn nangin hma hruai zel turin min chhandamtu tho le ka Lalpa Isu Krista min thianghlim hnenah rawn dil e. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Mizapi thaizang kan i tong ṭhan hna lai dam tein.